Mbuya mono sana mwanche omoria beta ase Kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania. Mwanche omorieria ngosaba okwabera ase obotutukanu obo bw'amariogi, korende ngokwarigani bene, erinde tosange ase obwamo. Nyora ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, Nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.net. Mwanche morie namanga abere kagokorekana ase ewiki eye iga, naende mono chingaki twarorire ng'a ase chikaunti ao nigo okorobekana kwabete gokoenekigwa ntochi korigereria amange Aa naki kwabere gogoaffect oboonchoreria naboigo ase ensemo eria ya uchumi. Konde rituko ria rero ninde nabageni ase estudio abwo torachi gokwanera naki tobwenerete gosegeta ase ensemo eria y'abasae. Naboigo mwanche omorieria aa twarorire ng'a abasae abange nabo babere bagoesokia ase okorobekana. Mbachi gotomanyia amange ng'a abasae nabo babeire affected mono na uchumi eye iga ya Kenya. Igo kabe naintwe gochaka bono iga goika omoerio. Tiga ng'ire ribaga eriga ria bene kobaarigania, erinde batomanyie naki bakorokwa. Karibu sana. Okay, mbuya mono sana eh, ase ribaga eri Aha. Madam Frida inche amanche omorigereria ase amarieta angoroku Jeff Osoro ose esimba ya Bonchari Aha. seito Bonchari Nintoregete nimomanyete Yeso, Ehe. naende eh, ya mbuya mono naende karibu ase omorobe tonyara goteba na gosemania buna omogusii naende buna gusii yaito engiya mbuya mono sana. Mhm, mbuya mono sana esimba ya bonchari Yeah. Ah, karibu sana ase estudio erinde tobe togosanga ase obwamo na ase ensemo erinde naye nabo gototebia naki okorokwa Ah, ase amarieta korokwa Mose Eric Onsomu, riria rimanyire mwanabiashara Kenya. Aha. Ah, na inche nomosae otenderete ekiombe kia abasae kia UDA korwa Bonchari na Kisii County. Anene mono na inche ni ninywomete nimbwate abana babere bare beautiful. Asante ase okotukaribisha. Oyo ene kiri omwanchi omorie ng'a tari chiiro, igo otimetie esimba ya bonchari aye ng'aki? Aya bono inche incharo tinaba people eh, lakini ninde ase harakati ya okorigia omonto eh, Nore chiiro. Mbuya gotangasa Nore omosimamo, chiiro. mbuya gotangasa omosimamo aye mbuya gwekwaneire. Eh. Ah, bono rituko ria rero ngobarigani bene ase Ase omoroberio iga bw'ense y'oboonchoreria, tokwanere aria agendete koenekigwa ase ense yaito ya Kenya. Ntoroche ng'a obogima mbogendete gokong'a, timeti gose nase ensemo y'omwanchi omorigia bweka gose mpaka ase ensemo yaino, korende naende mochie gotomanyia. Tochake naye esimba ya bonchari. Ekero kwarigereirie korwa ewiki eria, twabire tokoenekia okorobekana ase chinsemo ao ime ya Kenya, Ande ne county ya Kisii ase abanto batare go expect ng'a abanto mbarobekane. Akorakwanera ango ng'a ninki oroche gekogera abakenya gwesokia ase obonge ande mono korwa ase orogongo rwa Gusii ase okorobekana? Oh, ritang'ani kabisa eh, okorobekana eh, ne ne negento kere kere enshrined gose kebekire ase richiko rie katiba ya Kenya. Kei Abakenya baroche ng'a mbaraisaneka noborai bore ase ase ofisi, mbabwate ribaga riogo riogoesokia na koorokia ogotaisaneka kwabo ase eng'encho y'oborai obu bota botari etesasi ng'ina botari obuya. Nokorobekana oko ekwabeire ase ense engima yaito ya Kenya, na nene mono nkwanye koba gokororokana iga iga ase ense yaito ya Gusii, lakini for the first time twa experience amaandamano ase ense yaito ya Gusii, Ayio are chaotic, chaotic in a mean, eh, abanto baito basirire amagima, buna bono amaandamano aerete last week but one, abanto sita mba mbaenegetigwe gosira, gosiria amagima, amari nasaregete, abande mbaumiete bakagenda chinyagitari goika bono bare chinyagitari batarabwena. So, eki ekorokia ng'a amaandamano taraba tari gos tarasikwa mono either gose eserekari terasika amaandamano aria are abekire ase richiko. Ento ekogera amaandamano aya atwara violence gose atwara obosari bwa ebinto, nase eng'encho abasiga obos abasigari ngoforce bare abananchi bakora ki? Ba basaria ebinto. Moiso onde na ekero nengotegerera radio emo senator Nairobi, Nateba ng'a engaki nero twa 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 twatianete Raila Odinga buna omo omo the people's president. Engaki eyio abanto millions of people mbesogete bakaenda ko koapisha Raila Odinga. Engaki eyio basigari mba mbarorokanete ororo gochi ko kobatanga ng'a mbabase komo komotiania Raila Odinga. Engaki eyio ase korigereria amaandamano ayio taretete obosari bw'ebinto, abanto mbasirete magima abo, ba nabo Raila atangasetwe akagenda buya nka na abanto batasireti magima onde ataumieti. Igo egekorokia ng'a abasikari nabo babeire omositari omotwe ase ogochangia amaandamano abeire, naende ase ogochangia ogosira kw'amagima y'abanto. Buna bono nkwaroche rituko ria igoro, abasikari ribaga bakorenda ebinto bi'abanto, mbaro nkwaroche bakororokana bakobeka chigasi chi'abanto bakoiba gochia egari ime, bakoiba ebinto bi'abanto bakobeka gochia Land Rover ime. So nabo nabanto totegemete batorendere ebinto, nario barende amagima y'abanto baito. Yo, so amaandamano abanto bagochangia mono, amaandamano namaya naende ankorokia dissatisfaction ase eserikali, lakini abasikari nabo bakogera aba aba chaotic. Yes. Aria ase ase ensemo ende, ah, esimba ya Bonchari agototebia ng'a okorobekana bakorobekana gose abakenya bakorobekana na ogotaisaneka na obokoreri bwa eserikari. Nkwancherana ore nere? Eki kero kio oyominto Frida, ning'ancheranete, obogima mbokong'ete. Mbokong'ereti banto ba Baria bare Azimio gose bare Kenya Kwanza boka, intwe buna Abakenya obogima mbokong'ete. Korwa ki nento togoteba, nonye go korobekana gwancheire ase ekatiba, nkoteba bare ng'a kero okorigia ehaki yao, tosaria ehaki ya omonto onde. Omonto nare obwate ekibanda kiaye, okorosia amandasi, barobekana, baria amandasi batanga ng'a baba ataripa. Kwarorire? Eyio tari buya. Two, Twarorire okorobekana tari Kenya oka, inse gokoirania magega Tunisia korwa 2010 iga abwo mbatwarete nabarobwo okorobekana bagasoka ase obonge bakagenda etown bare buya bare organised. Oise kogenda recently South Africa nabarobwo mba marched forward bare uniform buya nabo okomanya naki aba nabanto ba maandamano aba bagocha aba ebinto mbari ba bono barobwo bagocha rioka runda. Tori komanya ng'o ng'o ore genuine. Two, omosigari, bagoteba ng'a abasigari ekero bakobona ri eshida efurugu ekoba, iga aria Syokimau abasigari mbaengo. Bakamanya gosaria eproperty eywo ya express highway, eywo totarakora goakana mpaka saii, bagasaria ere worth 700 million. Bono tiankoboria, onye ndiye abasigari baengo ango mbakonyete property eywo? So, tiga tokore onye gokwana rights chiao, rende ne ebinto bia abanto bande. Okiya omotata nabegete ekina ime about CAS ya 50. Twarorire onde oitirwe ng'a okoba ya CAS? Hapana. Chinchera nchireo chinyinge you can express yourself otari naki yaya, amaene eserekari egento tingoki. Okiya omotata akaira egento eke akaira court, kegente goshughulikerwa. Inki batakoimokeria egento eke baire court? Ntobwate ecourt. Because amaandamano aya korwa gotamba abanto bagosira monso intwe abasae intwe togotumeka bobe twaitwa twakwa. Tori gocha kero omosae aitirwe tari koba breaking news. Kwaroche oyokabere omogavana o Kakamega akobwatwa yaba breaking news. Lakini aye omosae gwagetwa risasi gwakwa. Right right yang'o okorigeria ekero ochi goakwa risasi okworete omochando omoibori ogosomire ogende amaandamano oakwe risasi okwe. Igo bono gose nobokong'u kwamenta ase mbarabwo bakorwanerera rende. So, inche egento nabaachie obogima obo nobokong'u, let's give a toe eserekari enough time, gaki tobae nonye 2 years, tomanye koba judge. You see Raila is riding eh, the former prime minister, agotumia eshida chiria tobwate chiaito, of course na employment nero, agototumeka bobe. Do you think Raila nabakenya akorwanera gose nabwate his own political interest? Korwa Raila oria maete korwa magega, nere ne political interest yabwate, agotumia intwe abakenya. You see. Ago take advantage unemployment, tokomoikia are saikire iga, ogoteba rirorio Russia, last time last regime, mbaenge noru atete ng'a Russia noyo eshida ere. Ekiagera obogima bwakora ki? Bwakong'a. Bono oraire ago take advantage ange buna omonto oria ogocha eward otebia abana ng'a esindani mochi kobetwa na endoro. Naende amaene pi abanto aba barwarete, oba inside abana bagoteba ng'a kai ntori kobetwa esindani. So, Raila tiga atume proper channel buya, Aye aba ample time supreme court yakwante buna yakorete so let's heal tiga to to tosoche on togende bosio yeah. Fanyi biashara nde torabwatera abwo torasoa ase omotima komoka igo tokoirana aa ntogenderere gosanga amange. Mbuya mono sana omwanchi omoria bw'etase Kia Ndizi TV nigo togenderete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'oboonchoreria ase togenderete gokwanera naki okorobekana kwabeire gokoreta emechando enene ase ense yaito ya Kenya. Konde omwanchi omoria nabo okogenda gosanga naintwe Nabo ogosangana intwe ekerengererio kiago goetera ase enamba ere gabwo ase screen yago tomanye engai okobwatia omoroberi korwa nabo egasi chinsemo echi chiemitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital nabo egasi ensemo eria YouTube goetera Ndizi TV News Tosuka tonyegera ngoirane tore ase egeka egeke ekere bosio erinde togende gosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitairi chi'okwara nse ase enyomba yao, naboigo okobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room, naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards, na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Esukuru. y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao bi'oborundia bwe chigari, nabo okwegera ekerengo gia A2, B1, B Automatic, B Professional, C Light Truck, D1 echio chire PSV, oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV, oborundia bwe chibus, CE, Heavy Trucks, F, PWD, chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B Executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mboria buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima. Aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborunde bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. Batarere ime y'orogongo rw'Ogusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire aase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono sana omwanchi omoria b'etaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania ase entunde ya kabere. Ah, chingaki togenete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchoria, togenete gosanga n'abasae korwa iga ase orogongo rwa Gusii, naboigo chingaki togenderete gokwanera amang'ana arengete abasae. Omwanchi omoria konya totarasoa ase omotimoko moke igo ntwaba togokwanera igoro y'okorobekana okwo kwabere gokoenekigwa anene ase ense yaito ya Kenya, ekero twarorire ng'a ebinto ebinge nigo biabeire bigosareka. Korende tiga nsoe ase ensemo y'abageni batomanye ng'a okoburukana oko iga twarorire koenekigwa ase orogongo rwa Gusii, ekiagera omwanchi omoria neritang'ani Gese abanto bachagete korobekana, twarorire ase orogongo rwa Gusii abanto bagwesokia ase obonge, naboigo okorobekana. Timaeti ase ensemo ya gotia tochake naye esimba ya Bonchari. Ekero korigereria okorobekana oko iga gokoenekigwa ase orogongo rwa Gusii. Kero kende na abanasiasa bako influence abanto barobekane gose nobogima bokong'ete. No, eh, Madam Frida, gokorora ense buna gusii gekwandamana, meaning eh, obogima mbori buya. Kisses are the last people to be anticipated kwandamana ase ense yaito ya Kenya. Ase korigereria chisinaro chiabeire korwa magega igaa, eh, no if you go back in history, the late President Moi, eh, ya Moi, engaki Kenya yatwarete ekwende ecoup, Eserikari yaitete goonchoru, ase oka yarenge nomorembe ngusii, noo moi achete koebisa. That's according to the history inche narenge ororo. So Kisii is a nemanyeire buna ense ya yomorembe, post election violence ense yoka etatwarete chisegi ngusii, so and plus many others chikorokia ng'aki gusii nense yomorembe. Lakini gokorora ng'a aba abagusii baamuire gosoa chipara ne chisuguri ne ebichiko koandamana igoro yo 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 ya obogima bwabeire igoro meaning bogima ebinto mbiri buya. My friend here talked about ng'a Raila Odinga eh, want to fulfill gose gois goisanekia eh, amarengo aye ya kisiasa. Is eh, ta taibo tari igo ase eng'encho is in public domain. Rero iga obosie mbokinete rigori, esukari nekinete rigori, kende gionsi saisi kende gionsi gekogorwa egekinete rigori. Togoteba ng'a Raila Odinga otagete go satisfy ebinto biaye bia siasa ase eng'encho ngemanyire ng'aki obosie mbokinete rigori. Onye Ruto tataete Raila aikeranie amagani aye a kisiasa, tiga atwe airanere abakenya gose atoiranie buna abakenya obosie buna twakogorire amagori amaiga. Atobekere esukari togore amagori aise, erinde torore Raila oyo escape route yaye negere ki? Nereri. Sababu, ta, he, he will not keep on telling us ng'a Raila Odinga ne ebinto biaye ago force, in the really sense obogima ase abakenya bwabeire obwomo. That's one thing. And another thing, eh, William Ruto, ngo, eh, plus this government, ngochochia bare amaandamano aya. Because they have not taken time to get, mbare chingaki bamanye naki, ninki abakenya batagete. Ninki barua barua amachibu batebe naki instead yoku yokoiraneria amang'ana ng'a Raila okwanire bamboiraneria maragoba mambia bakoirana ase egete boiranerani tiga nkobabori the common mwananchi inki atagete. Obosi atagete bogori rigori, tari Raila Odinga otagete obosi bogori rigori. Tiga airanire omokenya inse rigori, eri ntore Raila Odinga escape route yaye nereri, if that is the case ba- ba- baante koibuserisia Raila Odinga. Yes. Totaraikera esimba ya bonchari, totaraikera ase abanto gochaka korobekana, ntwaroche ababwatani korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja mbatete batware chinkwana chi'okoigwana nababwatani ba UDA. Lakini ntwarora amatuko a bwango iga ekero ekiombe kia UDA bare kwerika buya ase orogongo rwa Gusii bagoesokia. Naroche naigwete Senator Okenyeri kagoteba ng'a Azimio ekero bagoika iga aria mbari ko represent common mwananchi. Nekemanene. Ase 20 March 2019, March 2018, Raila Odinga mbabwatanete na Uhuru Kenyatta. Bakarosia handshake eyio ya either saa zingine toratebe yachete gokong'ia obogima ase Kenya, ega threaten opposition. Bono this was a packed deal naende batete kobeka Raila ase ebox erinde naende bamokwanere naende bamotebie ancherane naende erinde obogima bogende gokong'era abakenya banyare go reshuffle the opposition. Lakini the bipartisan talks batete gotwara Mbanyorete ng'a mbabwate aita hidden agendas, abanto babwate hidden agendas na abanto ba Kenya Kwanza, abwo batabwate agenda ya omwananchi. Egento keria kibatete ng'a Raila Odinga akire erinde akore ki? Atige gotetea abakenya. Oise korigereria korwa magega igaa, oise nonya ase onyore ekeyia okoga, Onyerutere rioga, egokira. Kwarorire? Bono Raila, Raila akanyora ng'a bono bakagana Raila, he will trade cheaply like he has been, erinde ng'a bamo trade cheaply, bamoe rioga akire, abakenya totire gochandeka. Nigo Raila ne But, rioga ataete. yeah, aba- eh, abanto ba Kenya kwanza, ebakaete ng'a Raila ne rioga atagete, through the bipartisan talks, lakini bakanyora Raila is standing for the true Kenya, atete Obogima bwa mwananchi boirane ense, erinde tobonyare kobwatana. Ase korigina bono Raila, na abanto aba baumiete moiso onde, abanto aba abande bagaku, he has declared 5 days, mourning days, ninona bare abanto aba bakure, gotetea the, the crisis tobwate saisi ase ense yaito ya Kenya. Inche I want to tell the, the, the government of the Republic of Kenya, they must talk, they must agree, they must lower down the, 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 pri- the, the cost of living in the common mwananchi because abantu baito aro bachandekire. Hata Raila akisema punda amechoka, kwa hakika punda amechoka. Aha. Yes. Ekero okorigereria esimba yago nchari okorobekana koiga kwabere gokoenekigwa at least kwa attest ng'a abanto mbaroro basiririe obogima. Eh. By the end of the day obosie boiranire inse. So, Noche okoiranerania okwo bagenderete koiranerania bono it's supremacy battles serikali ya Kenya terairana nse eba enyare kobwatana na abakenya banyore nki abakenya batagete that's what I've been seeing bono we are seeing a supremacy, supremacy battle between eh, the opposition and the government Raila aroche ng'a Ruto is eh, inferior na Ruto aroche Raila as inferior bono in the process nani anaumia ni wananchi The best the government can do is to see na ata engage Raila Odinga. We have Kenyans. Kenyans Raila Ruto goika korwa Nairobi gocha gose gusii iga iga tari is wa eh, chidakika ikomi oikere gusii iga iga. To engage wananchi. Ababori nas inki motagete. Obosi botagete kogora igori. Instead yokorutera na amang'ana aya ao- aywo ekogera ng'a kero okay at the end of the day abakenya nitogenderete goku we will, we will destroy our country like my, my friend here talked about in Syria in Sierra Leone in uh, Pakistan and other countries chiachete in riots eh, the opposition the government bachete kuumerana chinse echi goika rero iga togokwana iga buna Burundi the, the likes of Burundi eh, Rwanda chinse echi tega- chika- chikarwana mpaka ase chinse echi chisaregete nchianye koirana na omo- omorembe tonya koirana abanto eba bagaine so they can take this as a egento egesinini lakini eh, at the end of the day ngechi go- go- go cost keri nonye ense yaito ya Kenya gose gesari economy yaito ya Kenya gose korigereria bono ense buna Tanzania saii Twanyigwete ase atambe sana ase amang'ana ya economy. Sahi Lakini sahi isi- etogetegemete. is almost taking over the country. Eh, goetandi Kenya because in East Africa eh, Kenya konya nere leading in, in economy ase amang'ana ya currency. Lakini isi korigia eshilingi ya Kenya in the market sahi isi egende ko reduce. Eh, onye ndi the late Magufuli arenge moyo sahi Kenya eh, Tanzanian shilling konya yabeng'e overtake Kenya. Mi, what is eh, inki gekomini? Oborai kebubekire ase agaya nobuya bore. Ruto Keria ago campaign igoro ya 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 bottoms up. Amang'ana ya hustlers. Otang'ana ere ase omostari omotu komanya aba hustlers aba atumegete goetera koba president ninki batagete. Ache aba engage buna riria agachire origie mama mboga baikaranse ase chichiro bakwanera barie ebisukari barie emegati. This is the, the right time. He was praying to get the, the, the opportunity to run the government. This is the right time aye ngocha gocha chichiro iga iga muna Nyakoe iga iga ende town ende Nairobi ende wapi aengage mama mboga aengage abanto aba boda boda amanye ninki batagete erinde toba kobwaterana tokore ki Aha. To- tosike ense yaito ya Kenya. Aha. Yes. Fanyi biashara Kenya. Timaeti nkwanchera nore na amang'ana eyesimba ya Bonchari ekiagera agoclaim ng'a eserikali ya Kenya Kwanza teraba gekoimokia egetambokero kende gionsi ase ogotegerera abananchi ebirero biabo. Ah, tinkwancherana nere. Ehe. Chisababu nchiro chikobwate. Rit- Ntaraenda are, tiga nakera President William Samoei Ruto goso go- korokia nabwate imani ase abasae konominate Essie Okenyuri aria ase omwaka Raila aete abana baye lakini eye aka- aka take time akanominate Essie Okenyuri naende riria bono bipartisan talk chigochaka still agatoa omosae korwa Nyanza achie ko koira interest yaito. represent, aha. Unfortunately egento eh, makwanero aywo egento abutokera Maete abaiga ba Azimio mbari bagotangasa omorembe babegete omoro magega. Aha. Bono bagocha batari naki ng'a ebinto ebi bire six goika bikorwe. You see ekero motagete moigwane kera omonto agoika ultimatums kando Yeah. tori gocha na vitisho. Otebe naki yaya cherera six aba resign abande four. Omonto mpaka agaikera aka resign ng'aki naende okomoirania egasi. You see ebinto mbire bagokwana bire impossible. Saii bagoteba ngo ngoira bare signature 15 million bairarari because right away IEBC teri rightfully constituted. So eh, obogima obo mbokong'ete that one I want to agree nonya inche oranyete nanye no breakfast lakini na soldier on eh, there is hopes. Omaete bagoteba gento nke president akorire oise korigereria obosio obo iga obosio otari ng'a tochi ko import nokorema tokorema. Ebinto Ruto atekire president steps nabo chikorekana one akareta obuoyo aka reduce na farm inputs kwarora juzi ere ake nonye ebicha kare ne chibando chiaye Raila kwana komorora ase akire ebicha kare ne chibando chiaye kogenda estreet ne esuguri honestly takorate ng'a twende toreme bono tomanye gocha marogoba togende amaandamano you see bono ba affect bage etown yaito I guess nonye na omogavana chibesa chiria chiogosangereria tari konyara gosangereria ko delay bare nonye chiprojects chiaye so Me I'll urge them Raila tiga ekeye if he means good for mwananchi tiga atige ultimatums nkorokana baria babe my brother he is a call Ruto is a phone call away takomoakera esimi amote yaya bono toshughulikere abananchi tiga bono goteba ng'a ng'a ntawaonyesha eri bono abanto basirete 6 ere arenge nyomba tasokete nonya gosoka honestly Abana b'abanto baito barobwo. Bono aba baye korichia korigereria ng'a eraiti, omosae gotigera mono buna inche bono nagote mbwate nyeroka chiane ibere chire beautiful. Naende amaandamano, bono rirorio naki nabakonye, eye na eright eye yabo, ng'o ocha kobaakana? You see, compensation tegocha koba. So, titotumia abanto abana ba abanto bobe, kobaira estreet. Tiga batobeke abana babo nabarobwo bosio, twamanye kogenda. Two, emogoteba abananchi mbaro ng'a excessive powers, ng'a omosigari gose agotumia chipower chinyinge. Omosigari naende omo- omwananchi o Kenya. Nkwaroche ande okoimokia mpaka amagena, kwarosia egento keria gie- giokorasa, rigena ribwate ring'ana iga. Aha. My friend riria goikera nonya naye noba omosigari, omosigari ni binadamu. Eh, so before to toise goteba igo, na na abasigari mbabwate rights chiabo. Actually, what I know, gose tiga nkoe example ekiya, nkwaroche iga aria Nyeri, abagochesa nengori ng'ora, bagochesa. Nkwaroche bagoakwa risasi ande, gose teargas ekorutwa ande, onde naromiete. Inki intwe togakora egento kere peaceful? Peaceful demonstration, abasigari aya na mwanyabanto, abasigari abagusii mbaro, abagere mbaro, aba nabanto abamwabo bagochia goita. Mbanche kobaita unless you endanger their lives. So, Raila tiga abe genuine, nimaete nere buna mwateba riuga nanchete riuga, lakini rende tori gocha na vitisho, onye riuga atagete tiga atebe aegwe. But rende, nkai egoteba econstitution tomoe riuga. Naende nkwamaete riria riuga aetwe nario obogima bwakinete, oyo natebe ng'a nonye opposition ekaba very weak. Riuga erio okoegwa bono, gose tari gokwana goteba ng'a chisegi chigenderete aa ense engima, nigo obosio bokorete ki? But epresident yatemire, yaretire embolea, atebe batotebeti kwethere eminister, tobae in the next one month, Obosingo goika bore ense buna botanoika. Why can't we give them time? Kwanda street Okay, egokonyeka. Madam Frida, shortly. No, eh, eh, we believe eh, no power chinguru chie serikali chira ase abananchi nabo bagachikura bachenche katiba bakora ki saisi ase koma korigereria eh, ekende financial bill eyaetiwu abajumbe bachete bunge omanyete abajumbe na abawakilishi ba abananchi ase ase ebunge Bakaira kera omojumbe akaira ne interest y'abanto baye ng'a inche abanto bane bantoma ng'ake no gose yes. Abajumbe bakaigwanana bakaumerana bagaaka chikura baria the majority bakora ki? Bakaira eh, financial bill egaeta eyio bado ebwate ebisuizi kotini. Abananchi batebire mbari satisfied, mbari the priorities, priorities for the common mwananchi togokwana bono iga, chi priorities na amang'ana ya amagani aria abakenya batete chinse echi, chinyomba ntorakana Ruto, that's an a good agenda. Eh, chinyomba ng'a etotagete, but that's not a priority at the moment. At the moment epriority etobwate endagera, etotete endagera tonyore, omanyete toko toko no noe noegwe enyomba kwarara isiko. Eh, noe I mean noegwe enyomba kwarara nchara. No, ebinto bire tobate koba realistic. Is pushing for the the housing amang'ana ye e tax bill ako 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 enforce. Moiso onde e, e, SRC eh, njamokani igoro ya amang'ana ye ye ye- ya emeshahara yaba abakuba. Ruto is pushing konyora more funds go source the, the to fund the the the, the dignitaries in government. Muna bana nataka gokitereria aba minister chi chi chibesa chiabo. Nataka gotireria e office ya president e budget etire saisi gose 23 million naende etire gose ngochi 30 million. Nataka goti kera ase office ene ya serikali. So meaning intwe buna abakenya iga iga abang'ina barabe bagoturwa echiro, abagaka barabe bagoturwa echiro, basangererie chibesa chienda Nairobi, chibeke aba amagima ya abanto babe buya. Buna igoro naroche the the minister of interior under Kindiki, chigari chiaronchetigwe igoro chi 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 V8 chigari chinene kabisa, chikalaunchiwa iga Nairobi, ing'a chioko chiokorenda chiokotaria omominister for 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 interior. Eh, the other time, eh, there's a time na naroche moisonde ng'a chigari nchiro chi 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 saloon cars. Engaki ebudget ya omominister o o finance engosoma ebudget moisonde, yatumete egari eria enge because eh, korokia abakenya ng'a obogima ebwomete naende togento gotumeka chigari chinge. Lakini bakorokana chigari chiria, bacha bachibeka iga aria iga, ba bagotangasa efinancial bagotangasa ebudget bagokora, chigari chiria chiarenge parking, bang'ea gotumeka chi V8, bang'ea gotumeka chi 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 TX. So meaning the Kenyan government, the the Ruto government is not genuine. Another thing, in other scenario, Ke- Ruto ya started with a ochaki ne e- ekwende bad e- ekwende eside embe yogotarenda richiko yogotabwati richiko konyora nke yakorigia chikura arenge goteba ng'a Uhuru nere otarenge kobwati richiko sese chikorigereria chiminister Kenya neregulatete amang'ana ya chiminister Saiso isiko rima Cleophas Malala nomo nomokwerende omo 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 secretary general bwa UDA lakini nabegete ngoikaransa are ase ebikaro biaki bia bia eseni bia bia ecabinet non portfolio getabati egasi ende yonsi. Abanto na bono that's unconstitutional. Echi ne chibesa chi'omokenye chikore ki? Chigotumeka. Chigotumeka, aha. So, we want to tell Ruto, Ruto, you were promising Kenyans that you will follow the, the, the rule of law, which you are seeing that you are not following. Inchwe ase Abakenya, tegerera abananchi, because eh, your government, nochise nache eche Raila Odinga a- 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 atorosire ase Abakenya. Right, I'm Chikore. telling you, nonye abanto, nonye nabanto, nonye nabanto ba- bari bagwakire chikura, they will be the first people goaka ekura naki a vote of no confidence yokorusia omopresident. And it will be very shameful Ruto natarusiwa president but 3/3 of the Kenyan because size Kenya na a population we have almost 50 million Kenyans saisi paisa waka na 30 million that's a very shameful nini very shameful na mre president Nyanchera omorari. you are, you are, you are, you are 9 months old in office lakini abakenya ba, ba miss the confidence ne ne ne, ne office yao Esimba abo nchari ngwateba ng'a Ababunge nkoenda bare bachie korepresent abanainchi Yes. chi amagani abo. Ake amatuko amange twarorire nonya na abaseneta ba Azimio bagosoka korwa ase eseneti, twarorire nonya na ababunge bagosoka korwa ase ebunge mbari koganya bikaro biria, inki batagoikaransa barerwe amagani ya abakenya bategerere egeikaro eki gionsi kere. Ase ki bakoganya omopresident nigo arachwe moiso onde. Omopresident bwe omo omopresident na omo deputy president oye bagotianera baka abachumbe igoro ye financial bill bakamanya naki monto onde bwensi otari gochia goita efinancial bill meaning they are threatening the democracy of this country. But they betrayed their own nini? No. Bagaka, When you, yes. when you threaten, no, there are some there are some who went there for the interest of the Kenyans. And I want to tell the the abananchi baito mojumbe onde bwensi oagete yes Omochumba oyio punish him come 2027 because eh, we cannot be sending people omanyete muna muna for example eh, you are here then this is has entrusted you with the confidence to be in this institute Yeah. to going against the, their, their, their status of their norms on how they do their things Bono, intwe nabanto abananchi twatomire aba aba twatomire abajumbe parliament bato represent bato amagani aito batoire bunge lakini omojumbe oyo orangerigwe oegwe chibesa oetie egento gegocha koumisa omwananchi buna bono abandu baito bakoria omoshahara omosinini abasikari bakoria omoshahara omosinini naki ore expect omosikari tachi koba corrupt gwaetire financial bill akamoshahara karia asinini ogochi koegwa naende achi kona chibesa chinde korwa ororo chinyomba echi chigochi koagachwa Ng'aki chigochi goto benefit buna intwe abananchi. Omwalimu oyo okoagacha enyomba korwa iga gosii, enyomba ekare yaani akochi akaro akana. chibesa iga gose enyomba yagachwa gose Nairobi. Naki agochi konyemenya Nairobi. There are some things bikogenda mpaka twa doubt the agendas Ruto abwate, they are not genuine for the Kenyans. Yes. Aya, ekero okorigereria mfanyibiashara Kenya, ebinto mbire ororo abanto bago sacrifice for the betterment of the of your future. Otebe buna aye omoibori ogo, egento nkere ororo aye airinete, maybe natigete koenda hoteli koria endagera engiya, aga sacrifice for your education, ocha komokonya amatuko a bosio. Ninki abakenya batari go sacrifice bono iga, bagacherwa chinyomba chingiya, baroserigwe obogima, bachie konyora ama obogima bore obuya amatuko a bosio. Ah, omorari abwo gwakwana ekere narengereria. You see, kwagacha chinyomba echi iga, let's not be selfish. Tiga ntobe ng'a ntobwate tweyanchete mono. Oyo wabwate egasi, temeti ng'a naye bweka orakore egasi iga iga, Ndizi TV. There is a privilege you have. Eise koba ng'a siringi chiao hamsini nchirusigwe oo, chikonye omwananchi onde. Oyo omenye Nairobi nabo agoteba ng'a the situation is worse. Plus, epresident tari atebete ng'a Nairobi chikwagachwa, atebete kera ase barigie oboremo, Egere chinyomba chibe affordable because nkorora ande buna ase buna pipeline chinyomba enchera chiagachi obwate efamiri mbwate buna inche mbwate abana aka room karia kambutorane iga naende chitiri chiabo chiri buya gose isa nki rende chitakwagacherwa chibe nonye 7000 gose six ntware nonye one bedroom plus eke negento ngoakana ng'ora omwalimu oyo iga bono okonachwa gose civil servant yes najua sahi ata wamefinyika payslip nere committed but naki ne president abebete akabatebia you see you also have brothers buna bono kere egasi ekobora sahi Nairobi tokominyoka gochia twaenda iga aria twamanya mukuru kwa Njenga ase aria nabe pi konya eproject egokora ekonye because omo president nabate naki ancha tobanache 15 employer erete 15 yaani 1.5% na employer 1.5% so that twagache Inwe mokoba epriority kwa enyomba bagakana that's when bono ekaba discussed ekaba etax. Two, chinchera chinyinge omwananchi aranyore eright yaye goetera abajumbe goetera buna twataka gosangerekana oko. Omojumbe oyo ochire iga aria nimanyete mpaka abajumbe ba ODM bago fake bare nyagitari abande baga fake bagasoka isiko ande rero mocha korera iga iga. You see onye omojumbe ogoretwa Nomochie motwente ko hold responsible because mpaka bono sahi inche nimbonchare nkorwa mojumbe one nonye timanyeti gose yes agontaka kwana ng'ora bono ntomanyeti nki akwanete kwarorire Aye ninwe mwamochorete. intwe twamochorete ere ne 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 economist nase goteba Tana gocha nana komanya gokora omojadara igoro ye financial bill. Ache nonya intwe atoseme ate naki egento eke naro nekebe gose nekiya. Buna okora abajumbe bande bagokora ki? Bagokwana. Ere akirete. Naende omonto ogote treasury na omonto omanyete ore up to date. So, egento nase kobatebia abajumbe nabo babwate amagoso, onye omojumbe otageti kura, aye namagoso. Mbuya are goaka yes gose no. Oyo oagete yes nere mwanyabanto, otebirwe ng'u Aise goaka no, takoe gopara. Omanyete siasa nabo ere igo, tari ng'a gose Ruto oreta. Mm. You see, aye bori naki, nki Bonchari gwa chipara chingiya kobua ande onsi. Bonchari we are set to go, lakini sahi it's unfortunate, ntoramanya gose nki toire. Aba bande oigwete bairwe 30 kilometres, sijui 20 kilometres, mojumbe oito buna akirete, ebinto nabio bikirete. Rora buna abanto bande bagokora ebinto. You know, Madam Frida, in Netherlands, ense buna Netherlands, Netherlands is one of the large producer ya amang'ana ya agriculture. Notaka eng'ombe engiya ya oboremi saisi nao oende Netherlands, oyo okoyo okoiya eng'ombe engiya oche gotuga. Netherlands e geographical area ye- ya coverage yaye eyarenge enke, the government sat down egateba naki na- naki togokora to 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 increase e service ye ense yaito. Because the large part of Netherlands eyakabetwe na amache, they implemented machines chigopusha amache atambe kilometers away, baka implement machines. When these kilo, eh, machines chiachete go pump, chigopampwa amache gochia atambe, abanto bakoagacha ewall, abanto bakoagacha ewall. Bagacha gokora ki? Bagacha go go recover erandi enene gocha ase ense, amache aga separatiwa. Bagakng'ea bang'ea gokora oboremi, saisi Netherlands nere ekoproduce amabere amange, nere ekoproduce ebituma, ngoproduce ebinto ebinge bia bia oboremi. Iga iga Kenya, ntobwate okay agenda ya Ruto nengiya ya chinyomba, but implementation yaye, one, If Ruto was genuine, chinyomba echi chia Kenya, abaye goikana sana abakenya. Batebani chinse nchiro Kenya, chinsemo nchiro ase Kenya iga iga, chitari kwama endagera, chitari productive. Those are the areas benkwenda baroka bagache chinyomba, ba identify these areas. Because ase gocha buna ense buna Gusii iga iga, Gusii ne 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 fertile ase ogosimeka ebituma, ase ogosimeka kende. Lakini ase goteba naende abanto nainche ba identify oboremo Gusii iga iga. Naende ng'a tochi koagacha chinyomba, it's very wrong because ntobwate oboremo oboke ase isiko omonto, ase gosiko na oboremo iga ege ege ekene enchera eyemo omonto aragoake omoro, because oboremo bwakeire gose bwabeire gold. Naende chinyomba echi nachio toteba koreterwa are gose iga iga. If Ruto was genuine, aye nkoenda ikaransi y'abakenyi buna bono gotenena North Eastern, gochia iga aria Ukambani, ase amaremo are amanene, chikwene chitaiyo amang'ana ye oboremi botakoreke, chinyomba chiagachwe ororo, abakenya baria babe babe ba move erinde bache iga iga oboremo boria bokoreke botigare. That's one thing. Another thing, Tiga na interject. another thing, another thing, eh, we have the, the Jubilee government. Ruto, Ruto served under Jubilee government. If you, onye gokoinyora. They promised Kenyans ng'a nkoba nkobabare abana babo chilaptop in schools. Rero iga buna togokwana iga, gento keria nonya ekemo nkianya koba implemented. Chisukuru gose nibere chiaetwe for exhibition, bakorera iga abwo goika rero chibe chigasoka billions of money, abanto bakaria chibesa, ege- egento geka egekaba is a, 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 a forgone thing now. Issue eye yenyomba, I'm telling you from where I sit, implementation yabo, maybe Ruto can enforce anyetie ase ase courts ebe implemented. Juu nanyasete to power to to gochi parliament nanyasente ya after parliament banyetete. I'm telling you chinyomba Ruto onye gagochi koagacha aragache nonya emete ebere chibesa echinde chionsi chiriegwe because Ruto is fond of Tanya gokwana gento aikerani eh, like the, the dams you know you can see the dams he was promising Kenyans Ruto is fond of promises he tell in 3 months time in 4 months time as a president why should you, should you pro- promise Kenyans tell them I've done this I have done that I have done this not in, in 3 months time in 1 year's time in this time I'll be I, I'll have do, done this it's very wrong as a president to, be- to keep on That's why we always as Kenyans remember President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta he was a man of few words but he could come iga iga chipara ntoro chimuna Bonchari he was saying the likes of Bonchari sisi tobate chipara chinyinge It's courtesy of President Uhuru Kenyatta. Chipara nchigenete koagachu Kisii County and every part of this country. Genda Nairobi name them chipara nchigenete koagachu. Kenyans will always respect President Uhuru Kenyatta because he was a man of few words but he was a man of action. Ruto he has been omonto ogokwana lakini matendo yake tari goikerania. So the, to lastly one minute in the Bonchari the MP we elected no you cannot eh, charge me by the how I speak or naongea pole pole ama naongea sana he said According to the people of Bonchari, I have voted no. And uh, it is in public domain. I vote no. Maybe unajua Mungu atatubariki na sauti kila, kila mtu sauti aongee sana ama kidogo. He voted no for the interest of abantu wa Bonchari. Secondly, Bonchari is uh, one of the moving constituencies in this country. Twalaunchire amang'ana ye chipara under, under, under this financial year. Twalaunchire amang'ana eh, chipara 7 chia Kera roads. We are anticipating chipara 13 to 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 iki chi em- ultimatum ya for 17 roads chia Kera roads. Saisi ntogenete amang'ana yo ye training. Oise korigia abana ba boda boda aburuta ingo ng'aina ng'a bottom sub abamura be chiasira. Saisi omojumbe he, he offered he is training abamura Tamanini, ase amang'ana free driving school, omonto omonto anyore license, ache goekia buna bono saisi ense buna oise kogenda buna ense buna Kuwait. Kuwait by the is one of the growing countries, amang'ana ya economy. Ogende buna edriver Kuwait sahi, and I am encouraging the youths bare to bare isiko iga aria. Onye kobwate license, Protect me. onye kobwate license, Kidogo tu. onye kobwate license, Niago process y'amang'ana buna Kuwait because in, in terms of marketing eshilingi ya Kuwait saisi eyemo is equivalent to 450 shillings kia Kenya. Oise kwenda Kuwait sahi the, the less amount of money orani in a month is 200 is 80,000 Kenyan shillings. Echio omwana boda boda aragende epikipiki korwa January mpaka December tarachisani. So onchoke na mwaka ira abamura boda boda. They are saisi boda boda bare go train in, in 2 weeks time ngo graduate ngo ngo ngokora bare amasomo bae gochi license. Amang'ana ya ya ye y'usalama is one of the key things tobande consider muna kwende muna serikali saisi eh, he has convened omokutano saisi nori bonchari eh, abantu nenchi nkomerana bare bakwana amang'ana ya usalama yo kini economy and among the things so eh, amwana biashara we were talking about the national matters here eh? Wachira. Natebe ensemo yaye ng'a you can't judge a person Yes. by his few words lakini ere ase ensemo yaye ngwa ngwaiwe kagokwanera ng'a Uhuru are gokwana amang'ana amake lakini oikerani That's it. Ruto why can't you allow mfanyi biashara Kenya na yeye ajudge You can MP wenu? confirm because, because Togokora ngwana No, mange. sycophancy is one of the major problems we have in this country. Uh-huh. Yeah? Like Like, uh, a minute, I'm giving you time. No, I like Malema of South Africa. Malema, like in the in the case of in the case of Uganda, you know, you, you Museveni has been president for over 35 years now. People have rioted, people have abanto batemire komorusia obogambi, bakore ki? Basinyirwe. But Malema said one thing. Agatebia Bobi Wine, stop fighting that mzee. Omogaka oyio nabwate eriogo riaye. Eriogo riaye ninki? Time. You know, there's something you cannot run out. Time. Chingaki no Ruto, we are telling Ruto. Inki motari koera Ruto nere chingaki? Tari time nere iga. Aha. Ru, Museveni is on his eh, emiaka teri komwanchera bono. Na agamba mpaka agambe, time is not on his side. No? But history will judge him harshly because abanto bakure Uganda because of greed for power, abanto ba bakure abande ba ba batamire Uganda, buna the case of Besigye, nkenyamete naende ange buna esquatter ka sere sobo Uganda, omonto buna Bobi Wine ase agochandwa. So that's what Ruto wants to bring to this country. Yes. Aye omorari oyo lose relevance. Okwanire amagana amange and I devolved and national government timanya ngochaka. Tianchakire ya boda boda. Igoro naenge no Secretary General omokwani omonene bwa abanto ba boda boda korwa Bonchari. Do you believe a list baroseti taiyo ere abanto bagosomigwa? Obokora bogakorwa abairi bagasomwa korwa isiko batari ya Bonchari nabwo bagosomigwa? So nero naye idea eywo togende to face leadership ya boda boda naye. Yes. Obo okwane ende gwakwana oro gose time gose ne utaenda kimbi kimbi lakini mbagechiri. Two Egwata ng'a Ru- eh, President Ruto riria enge then e deputy na promised ebinto ebinge ebitekeraneti. Ekero nakoboria, mosubati one ere arende apromise egento, ngekorekana. Gose noyo one, ng'o the head of the family, ng'o okoba responsible is the head of the family. So epre eh, omonto oige president by then noyo. Why biria ebiya biro bikorire mwateba ng'a no Uhuru, biria ebiya mwaroka ng'a Ruto. You see, abwo it's either tobae credit ama toba tobarusie gionsi taibo? Eh, koba fair. Because onye ne chipara echio nabo ogoteba naki, oyonde nabwate okoboko nere bono. President Ruto, yaani by then ange deputy. Igo tobasa gochaka gokora iga, naende obabe egesaidia. Two, Sifa chiria Uhuru acha gosoka nachio noche chigenderete gokea. You see kere ekero bono you, you, you the one funding your Azimio brother igo ogosaria because you have an office even if you're tired nobwate office ogwente gosika eh otari monto kawaida na omonto obwate ekerogo gose obwate ekerwa amasikani naro. So nonye nere kanga agwente gosuka magega nere aenane humble time tari gocha korwania oyo osoete. Onye tatete komoa bororo tari kong'a tamoa rende because onye otete gokonya omwaka oka ang'o takonyegete because nocho tata nocho obochi kura mara ishirini onye nkwarega gose tokoegwa ateba time nonye intwe bono ense ekere time tokoa Raila ochandire ense eku 1982 korwa eku Raila orakore ebinto onye ndiare konyongwa angekwana anafaa kunyongwa okorire ebinto korwa 1982 abana ba abanto basirire naende buna arange rigwere iga bwebire abanto ebinto binde mpaka Ruto baenge Pentagon na, na Raila Mudavadi ekaba naki ah, e president Raila e prime minister Ruto e deputy yaye Musalia kere baenda buna barwana barwana Raila rende gancherana bakaenda emesa ekero oyo prime minister gegato Ruto gwenta koegwa Raila akamo short change korende as per the agreement Two nabo deputy tairi akaegwa obominister bwa agriculture of which Raila aga ande akamobuta Tamoeti nonye ngaki. Naki gwakobuna naki omwaka oye taikoba grateful at one point. Eh, omonto ogokonyire. Naki ekero Ruto achire maate aria boka akobuna naki, korwa ntigane omwaka oyo nakoba kende bori, amaene tana gotwara kero kere in office korwa batigana na Ruto. So, sometimes. Toteba ng'a Ruto nere obwate chinguru chia Raila. Alimsaidia akafika huko. Eh, support Ruto arete, you know, nonye Uhuru abagoteba ekero naki, white not Ruto ore korania ecampaign yaye, kanga na Uhuru tareti chikura, nonya nabo agwanchera, nabo agoteba naki omonto are otare korara, Ruto. He did well. So sahi, chitindo chinki torasarie economy, economy already ne nembe. Ekero togocha naende town aya tosarie tosieke nto ntooni kende, still etari solution. Ntobwate ebinto chia ntobwate koti, buna okia omonto atachire agoteba ng'a siasa echi iga, ehe. Finance bill, wacha tutumie avenues chiroo, kegosinya, tomanye gokora ebinto binde. Ebi togokora ngosamba tore ense yaito nase tari torache. Aha. Yeah. Ah, ekero koria mfanyibiashara Kenya ah, Ruto no arenge ase eserekari. ase oborai boria bwaetete. Aa, na bono iga, aa, nkoraga are ebiara gochia ase eserekari ng'a eyaruseti chibesa chionsi pi, egatiga ekegancha get kere bosa. Aa, kero kende for how long toragenderere koganya, ekiagera abakenya nabarobwo mbaganeti ebinto bionchereri, for how long eserekari eye ege ebwenerete koegwa chingaki ebeke goikerania emeroberi yabo? Riswali rigiya kabisa. Omanyete nonye ekero omwana akobiarwa, Koigwa are time, ocrawl, gocha gotengereria esturi, gesikire monto, gesikire monto, omanye gokora ki? Ona gopika. So to me, ah, now that nari achigweti efinance, efinance yaye yaye entang'ani, ebudget yaye, tomoe time tore naki? Tomoe one year eywo bono buna etiri. Toroche yagotumia ene eria agotaka kegancha nkiaye nkoro. So why can't we, inki totaikomoera engaki ere enyororo, ara deal negento eke iga, eke ekaeteti finance bill yaye na ebudget yaye, then kebeke omwaka onde engaki buna eye, tomojaje tomotebi naki bono ngweteti ekorende yao. The same way, omojumbe oye tindi komo komochanda mono ngoteba naki, mbono asoete taramanya naye ngai ogwete kobua chibesa gwachinyora, lakini toroche abande buna chibasi chikoretwa igaa, Japhet Nyakundi omweshimiwa oroche buna bagokora ebinto igaa, mpaka to toebori naki, kwani bonchari ero, ntoikoe besa, ne chibesa chikona same. Saii mojumbe tari gocomplain ng'a besa chiaye nchirasoka, besa ziko. So nonye enchera okora ebinto, tiga tobae time. Nonye inche ng'wete omojumbe oye time, inche nomonto o akili Cliff Ombeta. Ntomaete naki yaya, ntwabue chikura. Saii ninche nagosangereria chisigina gose emia gose elfu ngapi, nchigokonya. Na intwe ntobwate naintwe ekepengere kiogosangereria lakini I make sense. Bagoteba ng'a nabo bakonyora 15 million signatures. It is on record bagatema koria 1 million chigatoka chichore bagachiombe ngai bagochi korusia 15 million ngai chikorusiwa two ngai ogochiira bagoteba ng'a baire parallel IEBC where is that enshrined in the constitution ngai ebekire gegokwana kegosinya okore iga Inki omwaka oyo are after because onye bipartisan talk okanire. Koti tataeti gotegerera. Bono rende ng'aki akonya na abanto bakoraitwe ekero tore amabera rende arangari baigwe riogo erio because abanto abwo nkoraitwe bare because togonta ita nonye tintagete baitwe but togoprovoke omosigani ri rigena gaki honestly. Aba na abaibori baito chindugu chiaminto chire iga aria ase abasigari eh. Mwakani buna ki rika rirube ngochi torasegete. Mwaigwana ng'a genda Kamukunji bagateba onye Kamukunji enda eria ya Friday. Mbati twakaenda oro. Nkai naende okorute ng'a CBD ogochi honestly ng'a ng'a ngochi etown ime gati gochi. Kamukunji biasara mbiyo ni sawa nabo togotiga ogende kwairwe ribaga. Inki naende ogoteba ng'ende town ime. Tokamotebia onye onye ekero kiago obelievete obuire genda state house straight genda aye state house tiga gochanda abanto state house mama mboga tagachetio. Kijana bodaboda apiti huko. Genda state house iga aria menyana na abasacha bare aria aigwe ekero kiago. That's all. Okay. Eh, Mwanabiashara, Madam Fidel. To start, no, we have priorities. That's what I was telling the, the confused Kenya Kwanza government. We have priorities, chibande korigereria mono. The case of Onchari, I like it because as our constituency, we like it so much. Saisi priority chietari bus. Emito eye buna bono Kitutu Chache North bagokora bakoreta chibus bono iga is a a forgone thing ase Bonchari sahi because the late Honourable John Oroo Oyoka he launched five buses at a go. So toisanegete ne chibasi. Ki launch five buses then Bogitutu mbarwancheti bus because bono igo meaning tore ntore ahead ya Bogitutu ase ase amang'ana ya chibus because twarete chibus bono iga babaretire bono iga ntwarete like 2 years ago that's one thing. Secondly The battle of supremacy y'abanto gochia omisa na abakenya. Moise onde nkwaroche amaandamano aya enge etown igaa, aya ebe etown Friday ya. Omojumbe o South Mugirango, obo babwate obo oboamate obobe na omogabana o Kisii County Simba Arati. Omogabana akaenda bono ba barusiri ba barusire truck korwa ase amaandamano banyaretire ase ase supremacy battle. Ning'o obwate chinguru ase oyo na oyo. Osore okoimokia chingororo okoreta iga iga ase Allegations. ase ecounty ya Kisii. Babwatie chinsara mpaka tokoboria. Igo meaning because omojumbe oyo are gose ne majority whip abare ne serikali arende na abasikari na abanto aba bakoruta chinsara ebarende na abasikari. Oraire okoti otebiwe O- Orwo obo- oborori ng'a nere We oretete can, nonyare we go- can, Not we can, you yeah, can. I It's can you. the court of law My friend. and give this because it is in public domain. Aha. Igo nobwate nobwate oborori It is in bwa isaine ng'a public nere domain. oretete. Public domain teri Cliffs are, gocha. cliffs are all over. Abanto abago bago bagoclaim ng'a abanto omonto batomete omojumbe obo o Kitutu cha Omino South Mugirango Silvanus Sosuro. Later in the day ntoroche omogabana nere akomobilize abanto baye bagocha go go counter go counter these people babwate chinsara. In the process they are arm armless abananchi bare iga iga bare echiro abang'ina bare echiro batabwati no batamaeti koruta nonye rigena. Gese mbarabwo bakumia. Coming back to the Ruto and Raila thing. Raila has said we want we want aba president ategerere abananchi airanie obogima nse. Ruto instead ochire atete gochia echirichiko parliament abwate achengi ngoche omowaziri bwa oborendi bwa ime Kithure Kindiki gagoteba ng'a ebatete gochengi richiko riokorusia amang'ana ya maandamano. What bono Ruto. Takumislead aba No, I, I'm not insane. I know and I, I, I watched. Atebete The, iga, the, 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 in the cabinet case- secretary for interior, Kithure Kindiki saying this. Ebabatete korisha because inga barora maandamano aya, aumis asari uchumi, asari amagima ya abantu, inga banyarushoro. Esimba, again, Is pamine Ruto, tinega. is Ruto, is Ruto anticipating to rule this No, no, government no, no, forever? no, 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 no. Because after 2027, Ruto is not sure that he will win presidency. Kiang'ina nelie He's not sure that he will win presidency. Kiang'ina nelie koba interesting. After not winning the presidency. What if 2027, it is, no, no, it's a two-way traffic. Obey the out of the government. Omo president Ruto then tutara manina sana Ruto omo president because I see Ruto as not the president going 27 and beyond. Tata Ruto nere ore injustice. Na ndo orusi richike ria maandamano nga bananchi mbaso street kuandamana. Okani richiko ria Kenya ndibwate obosibore muna bono ase ase town abantu bakora ebiasara abange na abaikoyo na abagere. Bagusi bange bari by them bari bakora biasara daraja seita. Igo meaning the freedom of movement. Tongera korusia abaikoyo abato baseri bae. Mwachinga gyako. Akwande ebinto gose mbitano rimo. Akwande ebibere kwanza serikali tore. gotokani ng'anto egokani raila ng'ata base kuandamana gochi CBD. Kwani CBD kenye ng'ao? Brother, brother. CBD Jeff, kenye ng'ao? Jeff, tena akwiranerie ekio. Etwengo kani kumwiso ne ntoika paka CBD ya Kisii town. Gasi test iborere. Abasikari bamwa getoro chigachi kausu Nairobi. Chibese chiruta gotumeka koreta chi tear gas. Chibese chiruta gotumeka koreta amang'ana ye ye birakita ama chigari chia amache kobeka amafuta abasikari kori lunch. Is enough money yoko yoko andagari yagore chindagera abeke inte Kenyan serious Sawa. abantu basire ebituma obosi botoka abantu Yang'ina baragenda nari. mogondo bangekorema. Yang'ina nari. Yes. Aha, obosibore bwokorobekana. Bono richike ritachikoretwa bagoteba ndiraretwa lakini egento bagoteba neke konye kwa organized maandamano toteba ne governor ya Sim, governor Simbarati kende gionsi kegosareka obe responsible naki bagoteba baratanga ntochi kuandamana bagoteba naki in any case naye ku organize it kandi kwanera abantu bao muna egento egiasaregete anga omojumbe ore mafuko nero okorie 800 million akoreki akani which is good because tokuandamana osarie ebiasara biane ninche naye innocent mate nje labda nje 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 shida yane ngao na akiri naki yobo kumana bokunga lakini sasa kwenda kuandamana niambire chingoro sidei tingo chiko chinyora mujenge yane tiange nde mujenge ong'akariga no ng'ato mutu you see na kitote naki kaba responsible onye lichike lio chweta okoba responsible two nakwana igoro ng'o mujumbe o South Mugirango oyore chief whip yaito ng'a ng'a nero ete chinkoro namoteiri Jeff no omwana omoke ogokina gose na omosae omoke ebinto binde twe distance because nabo igotaint your name gose bikobeka akong'u. You see kero ogoteba nkwaroche chinkoro aretete rero orangereria koti ogochi goteba ng'a naigwete abanto bagokwana at its public domain aye ni criminology okorete. Withdraw your statement. Iyo na Simba. withdraw because Osoro is watching next ngogo gogo summon yare you see togoteba ng'a naete chinkoro because abanto bagoteba ng'a purportedly mbaretetwe naro otoire okoboko you see mbaro baitire totamanyete mbare bagakwe mbare bare ICU orakwana igo otabwati full evidence teba naki whoever sponsors that maandamano ebe mwete gocounta nkoche kore kwabo lakini torishwa ng'oreta abere taibo unless kwaroche okubareka elist okubatomera chibesa okubaha egari eri kere KC wote probox ete okubatuma efield two omogavana nere ecounty ene yaye you see naye togwancha kogambera ase abanto bakorwa nde nonye ebango tegosangereria omache korenga national government erakora you see okorachake chiri chinke chiaobwate inche nako omogavana nagotea abanto bane ntaete twandamana ng'a totayaripa haki mosarikene ninde sure gavana akwane naende kento nkegosareka lakini gocounta kori mpaka ng'a bono abanto baitire ba innocent that's unfair so I don't believe ng'a omo omo chief whip which is ore sign of symbol of unity ng'a naende nagakote bo lakini rende whoever onye kegakorire bo togekikeri that's wrong because abanto mbaumiete abanto mbaitire ntotari gento eke chikoenda koba totete usi yaito etware obotoereru intwe buna abana biashara abasinini tokore nyore mia mbili yane ndageria abaiseke bane bakare nyomba na omosubati one gose bo. Ase esimba yago nchare nabakagokwanera ng'a ebagotanga ombaso ase CBD kero kende nabo ogokwanera ekero bakorobekana ninki gekogera bagotanga ombaso ase chinsemo chiria. Good. Kulingana ne history, enchera gochi gwacha basoa CBD, okorana ne chibenki chigosiekwa, Central Bank yasiekwa. Chibesa chionsi pi chikorwa eregion ya South Nyanza region, na chigosoa CBD chiabekwa iga Central Bank. Morase orore, ebesa eyio yaretwa korwa gose nkorwa ase gete yaye gosoa, ng'ai egwetera? Two, enyagitari yaito nere CBD. Morache moichore iga, omonto obwate emergency ng'ai agoeta? You see, tai lasima ng'a oche ororekane CBD ng'a bono kwarokire amaandamano. Na mokwamotha naki daraja rero onde taiyo daraja. Togende twandamane edara, buna buna batebete naki Kamukunji mbuya na egetii kero. Go Kamukunji, address abanto ororo, soka. Lakini koenda ng'a oen oende ase ebiasara biao notebe ng'a baba atalipa, bakoria ebinto biao bagoteba ng'a kama umefungua ujue sisi tunakula kila kitu. Honestly, omonto naro omigire erent, agoteba gaki ng'ise koni rero, ntalipa erent. Momosieke amatuko atato. Honestly, is that fair? Aye okorigia eright yao, kogosaria eright ya omonto onde. Why can't you match buna bakorete ma oyonde South Africa? Kwarifa South Africa sana. Babegete chiuniform chi red, bagatang'ania ebirema bosio, bagatang'ania gose na abana, Nyasaye bakamatch, mosike tagoaka isasi, basigari mbari barire. Lakini bono moche, mo- mo bagoteba ng'a maandamano bila teargas, nkorora bagoteba ng'a maandamano bila teargas, gokoruta eteargas kwaruta rigena. Bono ng'aki motagete? So, no, the, the, the Englishmen say, once bitten, twice shy. Eh, nanya, Raila Odinga, nanya kora rituko none erimo gagotebi abananchi, kiagure press yo korelease abananchi gochi gokora maandamano. Nanya kora none rituko erimo gagotebi abananchi ng'a mambia moche na amagena, moche na emioro, moche na chinsara. He tells Kenyans mambia moboke, we will be holding a very peaceful demonstration, yogo anti-government demonstration of course. One thing. Egento gekoera abananchi bang'e bang'ea koya mapema. Ba serikali kwanza I'm asking a question this. Eke nakio konya ngoiboria. Kwani Ruto ne is, is the only president amaandamano akora nse y'oborai bwaye. Nere bweka president ama- ama- amaandamano akora nse y'oborai bwaye. Because we have seen under Uhuru Kenyatta amaandamano nakoretwe. Kwanza amaandamano akoretwe amabe nanga engaki ya ya ya, ya Moi. After his 24 reign amaandamano akoretwe amabe yokomorusia obogambi. Eyio yatokorete amang'ana ye ye chireforms, lakini bananchi Moi respected the constitution that, and that's why even if it is said in quotes like Moi was a dictator eh, in the, in the other part of it na nasigete katiba akaba bananchi ribaga akabatebia naki inwe genda moake chikura onye nokwana bora naende aka hand over power because we are seeing people who ruled under his, his time muna the late eh, eh, Zimbabwean president Mugabe bakanga korwa chi ase chi ase oborai lakini moi oyonde moi agasika oborai and that's the, the, the thing a reflection tobwenerete korora ase abanto bachire Ase mwataka kobia buna moi. after Naende mochokire. president- See, Eh? obwa double You standards. know, omo president eh, William Ruto ochakire nekwende yogotasika richiko ria ense yaito ya Kenya another thing e financial bill eye yagofosire abakenya banyancherane omanyete inche sahi togontebia ng'a Inywe echae, onye for example abanyagitari bankanirie inywe echae, ing'iche bwogo ntare ngotarere, ontebe nechae y'amabere oyo. Onye ekero nero tirungite igo tokongotebi yaya inche tindi konywa echae y'amabere. So Ruto is forcing us, abanyagitari batokanirie ntonywe echae y'amabere. Ere atete tonywe echae y'amabere forcefully. Ruto, the financial bill yabeire ego egosomwa ebudget ya Kenya, previous years under President Moi, Kibaki I mean, President Uhuru, Efinancial bill eyio yabeire egofund chiproject chinyinge chi'ense yaito ya Kenya, buna chipara chiarosigwe, chisukuru chiarosigwe, chinyagitari chiarosigwe, aba aba kera egento is has been running. Bono we are asking, what is different in inki Ruto achete akanyora ase different ase government koimpose another new financial bill etaba etaraba in in place in existence for years, ache kobekera abakenya egento batari gwancherana. Inki asa omanyete to start with, arenge gochaka na amang'ana aria Uhuru atigerete enchera because government is an institution. Bo aende agenderere ne financial bill eria ya Ruto Uhuru agasomire budget yaye. Anyetumeke ero ararore naki ekogwake. But omanyete change is change is inevitable. Anya gochenjia egento ekemo ase ekemo because ogo togo impose change rimo rioka ng'a twancherane. We have our ways of life. Bono twanyara gotochenji rahisi. Lakini with time make us understand why should we collect revenue koagacha chinyomba make us understand as Kenyans make us understand why should we prioritize eh, houses over food na intwe tomanye gokuoni the, the, the financial bill That's mwa wrong. Kenya yes Abwo nobokora. Fundamental nini things gose basics tobwenerete gotwara food, shelter and housing. Tari bo? Yes. Housing is one of it. Eya food mbolea imetolewa orure obwoyo bwogosimeka okeire chi ebinto biogotumia mogondo so eki konya ogeshughulikia konya ataracha housing bono omonto oyo nabo kabwate endagera isiko agochia gacha gose goika atware ase akobeka endagera yaye agesete anyebeke ande goika isiko abaimba buna bwabuchire so Kae present time egento ata ago avoid egento arete financial bill atagete twetegemee you see. Twatebete nonya Musalia Mudavadi na economist atebete ng'a togwesiba omochibi for one year toremereranie because Is it 3 years, not one year? Okay, one year tokwa tumeona improvement tukiendelea so that ntobore mono. Sahi chi eurobond chiri bono chiare koirwa chiaibwa zimemachua na togende goakana totari tosiekere buna Zimbabwe toegwe sanctions oigwe epoti orwa anye orwa oyo yagotogia anyebete buna esecurity ebesa ya China China loans oigwete nonye SGR enchera yarosetigwe ntokonyara goa country chitende echi chiakoretwe okora mbwakoretwe mare na omogaka ta complaint abwo okwana Raila akisema ati aa as long as ako ndani sema aa kitu iko Iko sawa sawa. so ninde sure sahi omwaka oria ase korangeriwa akwanerwe torende nabo nkore omodeputy oito na nara nakong'ete ake tamwarumbi because nere ochikumia omwaka oria abe koboko iga tagokwana gose bwachire igoro agoteba na ense engima ebinto bikong'ete and he is on record orakwanire before ng'a ebinto ebikong'ete ense engima ng'a tobe obotoereru riria oboibi bwatogete KEMSA nkoigwete omwaka Raila ogocomplain efamiri oru mpaka nekunete mpaka ra Raila baibete chibesa chiria chia KEMSA chia amariogo lakini toigweti omwaka oria ocomplain so oise korigereria former prime minister nabwate chiagenda gete chiaye na enda yaye na enda yaye agoshughulikia mono manya ekero agocha nonye iga ya bosongo iga iga naye okomoa chibesa eh agochanda nonye chigavana nero egavana ekomoa chibesa ng'a nabarue chibesa lakini egavana akore ki? Is on record mogaka oria nonye eshiringi tagokora nonye amache tari ng'a tabwati besa yaya. Thank you for allegations. Naende two, yankore ki omorero? By two, if you are honest enough, Raila tari chikura abwate issue tari ne chikura, ekero ngokerigereria. Engaki nere Ruto atebete ng'a kakoria ebuku, ngodiria ne chikatera. Chikatera echi nachi chiaimokia chigafund Raila, akamotebia omanyete nonye naye ebinto biaye iga ase ngokunubera omwaka, genda sumbua. It's on record allegedly, ngokwana bare, chibesa chiri chikatera echi ngotoma chiria chibesa chia Raila, oenda nachio ako akoba funded. Raila tagotumia besa chiaye gokora maandamano, we know him, namanyire nonye omonto obiarusia naye ng'a Raila na omogoko. Takorusia besa ya boka. Arusia raria. Inche nabere siasa omo inche na omwana na ODM nakabeire. Gose twagachire ase gete, nonye echae tagokogorera It's upon you omwe. Aha, omfanyi biashara Kenya, Eh. ah, ekero tokorigereria ekero omorai Ruto are korigia obogambi, nabete gakoenekeria abakenya ng'a gakobeka ebuku nse iga, obosingo oiranabire. Eh, tamanyete ng'a ebituma kero kende ekero bigosimekwa how long bikoira, at least endagera echi koba sufficient ase ense ya Kenya. Riswali rigiya kabisa. In fact aigete ime, akanyora subsidy eria orwa abegete eria echibando, sahi bado ere edeni. In fact nkoigwete obosori bwa mia, sahi Ruto nere ogenda goakana edeni eyio. Nere ogoservice subsidy eyio. Naki agotana, onye nabo igo tokobeka subsidy chikateri chiaira, tianyerusia oo, twesibe tokong'e, twanse gwetegemea, nonya ase amafuta. Akanyora ng'a kwanza nonya amafuta aya, tindi gokwana ebiasara bia abanto lakini former president abwate okoboko, subsidy eria ekogenda oo. So naki akora ng'a haja teiyo mbeke subsidy ndike 30 billion mbeke, still nyore ne chikateri gose ne chideni chiria ngwakana chinkoro. So naki sahi achete agateba naki, narure oboyo narwete oboyo. Naki nagote ng'a you see Abarai baria bagokora ebinto buna bagokora kwerende nabo okwegena. Inche namoroche gati ne chibando chiaye chiamire. Ntokonya kerende chira chiraba. Mogaka oye ne chisuguri agotaria abanto para. Gotoa obosoku tata chisuguri para omogaka. For how long moragenderere go blame the previous regime? You see that's factual. Nonye tokonye blame but rende bono it's high time naintwe tochake koba responsible because ntogotera for 10 years otebe ng'a Uhuru Kenyatta na Raila that one is wrong. That's why naki nanchete oyonde omojumbe naro o UDA agatebia aye serikali it's high time bono we move on. Twanyora estate inchera ebinto bire nabo bire igo. Nocha oblame baria onye torabaira court I make sense onye chiaibetwe nchiaibetwe. It's upon EACC ekore ki? Ekore egasi yaye. So totebe blame games, tobae some 2 months echi chibanto chire mogondo, tore naki nkorwa chire 2:30 ase chiabegetwe na omwaka eregimu eri, ase 2:30 chienge, noo chire 2:30. Tiga tore naki nkokeachire, bono chibando chiamire. Rema, rema, rema bono. So, Madam Frida, no, all he has been saying is just allegations that you know, Raila has an history with this country. Raila stood with this country, and if And they will continue. And he will continue. And in any case, if Raila was Can't he not, mentor someone? And in any case, if Raila was not honest, Raila gotangontora Raila gotangono oyo ndakwire kiroko because Raila no muntu orenge ore very honest, straight to the point. Na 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 arengere kiroko president 2002, but he endorsed to Mwai Kibaki on, on, on a wheelchair akamoweka akabe president. Igo meaning that's someone that's one and the biggest instant ekoro ng'a Raila tari monto obwate eh, amang'ana a- hidden agendas. Egento gia kabere, coming back to employment. Ruto eh, has been promising youths that eh, amang'ana employment naro. Lakini the kind of employment is promising Kenyans is so alarming. Like I'm a graduate, I'm a criminologist by the way. A graduate from Kisii University. Like now how am I, how is my course related with uh, amang'ana y'obagachi bwe chinyomba? Eh? Agotebi ng'a is promising 4 million Kenyans, 4 million youths amang'ana y'echigasi y'obagachi bwe chinyomba. How is it logic? In the, in the other part, abanto ande koa egasi y'eserikali abange sahi, so it, it's tribolic, no? Sahi onye tori korwa gose Kipugot, eh, to- tori koyia egasi Kenya iga, because you have seen eh, state appointment chikokorwa ase In Kenya iga. public service board ora blame. No, Toko blame president. No, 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 no. The president influences such positions. No, no, no. How come is it by chance? Is it by coincidence? Nga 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 ki- Kipchoge nini? Public service Ba- board should be How held is it by responsible. chance from one tribe? Don't we have people from Kisii, from Luo Nyanza, from Ukambani qualifying for the same job? Watu wamepata kazi. No. Naona hapa kusiba You have seen. kazi. Amang'ana ye Kwa nini- chikashine chinene in amang'ana ye GPS. Eh 60% of the PS ebachete Rift Valley. 20% bakaenda Central. The other percent ejwere 80% pamako bakane sengima. How can you divide 20% in the whole country? Amang'ana ye GCS 60% are Rift Valley. 20% are kwende Central. Alafu the 20% yamaka bakwen sengima. Same kind, trickling down to other positions. Meaning this this is not ma, this is a man who is not genuine for what he's doing and for what he's promising Kenyans. The person I want to see in that cabinet, mama mbogo abang abang'ina batumika gwetaka iga para eh obatebi ng'a kura babeka chianga baimokia amatoke baimokia ki oboira gari pala egari kwende KICC bamuendosi bamosaineri but abang'ina bakamosaini they are nowhere to be seen today. Nabo We nkwera riabo. expected to see the boda you know this industry of boda boda they assume ng'a abanto bakoani boda boda na abanto bakorete class 8 bakora form 4 lakini I have interacted narinire inche chipikipiki na omonto okorete PhD mpaka ong'etanete amasomo obwate PhD nyomba abegete ako akoendia epikipiki these are the people kwani Ruto a- a- ase chikampeni echio ase akorete ense engima aborete omonto bwa epikipiki aranyare kobeka obo nobo PS gose obo CS like in the ex in instant iga iga Kisii iga iga Omonto abegete obo CS, omonto abegete obo PS, omonto abegete ntobwati PS korwa iga korwa korwa iga Kisii County. Omonto abegete obo CS abwate omo obo CS, abanto babwate chibesa bamanyire ng'a these are eh, hawa ni wa wa wako na pesa ama they are they are other classes. Lakini ntorochi monto nonya oyomo mama mpaka korwa Kisii County iga to be in, to be precise Kisii County Igo okoiraneria eria mamboga ndoche nere ogwadweri mono. Goteba ng'aki erahisi. Tiamoiraneria. Fanyi You see, biashara Kenya. Ntoisane twensi State House abasae bonsi tore Kenya toegwe egasi. Ntogoisana. One, tianairaneria mamboga magocha 4 million jobs akwana. Chigasi echi iga chigotangaswa. Ng'oroki mamboga o applyre oyomo. You see chigasi ase ogo apply. Tori korusia nyomba ng'a naki Jeff nabo aratake egasi. Jeff, inche ting'a apply to minister. Nimo blame. Two, chigasi echi kero gwa applyre, there is what we call lobbying, which is normal. Amagoro kare buna abare batari naki intwe korwa gusii, tore Frida, kibarua ekio. Jeff nere bono are omoyanchi, kero agoteba ng'a, ng'a chigasi echi 4 million inche nkorete criminologist ng'ai nkoba, criminology ng'ai nkoba. Bono tiga nkoborie. Jo Jeff rero abatanyora Jeff nare empowered Jeff no omorai oito ase CDF nigo agoto represent so already nare ase bono aba abasaaba abange bare isiko aa baragoake engete endugu kere kwanyorire egento kiago korwa maate aria baranyore ase babekire iga bakonya nabo siringi ikomi chiabo then economy egochi ego chibesa chigochi go flow unlike o abanto abwo gat ati bono white collar jobs chirochio nchiyo tari problem ya Kenya in fact developing countries we have ntobwate omochando oyo. So naki omweshimiwa Ruto amoire go empower chi TVET echi iga at least omonto onde bwensi nabo akogenda akore agakosi mambia koagacha enyomba eywo for example chiagachu iga Bosongo abanto onye abanto 4000 mbabwate chigasi abo gose 5000 akonya gose ne karibu kaye erituko gose 1500 don't you think economy ya igaa nabo ego flow mama mbogo goeta ching'eni chiaye because chifundi chiabuchire. Oria ogokora welding aro ase omorango oiro, ecarpenter ekore egasi iga aria. Otagete ecarpenter nagokora egasi eria aria yoka, ere totagete anyore exposure nere anyore ebesa eserekari. Ah, mfanyi biashara Back in Kenya. school, one minute. Back in school, I learned about I learned about skilled and unskilled labor. You know, like now, I'm a skilled labor. You cannot relate my work. No, I can't waste the year of eight, 20 years in school mm -hmm. egasi ya mchengo. No. That's one thing. Another thing. Chigasi twanchire of course chigasi ngocha chire abanto bagache chinyomba. Abanto mbare isiko aria okore bategemete mjengo, twagache chinyomba, to survive tonyore omotoriro abana bagende esukuru nini, it's good. But how reliable are these jobs? Chinyomba echi are they going to be built forever? Eh? Chinyomba echi nkoagachire either na tochibekire omwaka omogima chiaye natambe gose 2 years, nkoera chire. How reliable are they? Omonto onde are konyora chibesa korwa ase mjengo eye. No, Give Kenyans a environment bakore ebiashara. Business is the way to go. Kei kwabere egwene environment ebiashara nichwe mana. Saisi ore kogenda hoteli, hoteli nero tokoraragera ebibanda tokoragera mono na omwana biashara. Tobakwania Kempiski. Kempiski no tokoragera aria na mwacha hoteli iga aria Suneka no tokoragera ekienyeji kabisa. Konyora tokoria echabati eyemo na shilingi ikomi. Saisi nachete nkanyora echabati eyemo yachire 20, 20 shillings. Rindasi ria riakire igoro isano, riachire 10 bob. Riachire mpaka 15 bob. Echae yakinire ekerasi eke, ya- yakinire korwa 10, yachire 20. So etari environment oranyikare chi muna eywo etekore ki? Echake ebiashara. Saisi economy ya Kenya egendererete gosinki gochia roche. Oche kobeka bono obosi saisi obosi bo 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 twakagora mpaka 1500 ebundle eyemo ya obosi omonto botebe. Saisi bore 2500. Amafuta naro twakagora aya 2 litres Aya ama twakagorire mpaka 350 saisi are 540 to 600 in other places so how is it omonto aranyare gokora na ebiashara bia korosia na amandasi achie gotari para so make an environment for we young people tiga gotong'aina nabe chigasi chia mjengo omonto aye na mjengo arosie 10000 ache iga agore ase obosie ebundles agore agore amafuta ang'e korosia amandasi omonto naro omojengo onyore ase rindasi akoria gose omonto oria ogochia gotari because tokoro togotumeka 10000 Ase ase okorosia ebinto bia hoteli, orosie 2000 buna efaida, ngoakana ore wafanyakazi, notete abana bao baende esukuru, but inte oise koirania ebinto magega, omonto onye gakorosia 10000, airane atumeke ebinto bia 6000 orosie 10000, iga ase 4000, igo oakane wafanyakazi, onyore chibesa chia okoakana abana eschool fees, nere ose Toa everything. time to fix economy. Yes. Aha, tiga ngoborie omofanyibiashara Kenya, ng'o otancheti gaki nonye nere asome, abeke agasuti kaye buya iga agende obisi arundie egari. Kera omonto nanchete but the fact is intwe developing country tore togonta isai Ruto naboke once a employ and for information it's on record abarimu barenge Ruto a employed so many kwara amabogo atangaswa aya interns nchiroo so nonye white collar jobs mbagende ko employ lakini aba bande gochi koba omoibi akobore nonye esimi eyio akegwarure ekerasi na basomi barobwo totagete banyore kende naende nabwo abange you see The illiterates nabo abange, gose baria batachieti ekerengo kia igoro, nabwo bare abange. You also nabarobwo baria naki, nki baranye nki babeke busy, while oyo nere buna gokora ki? Kong'ang'ana. By the way twabeire nonye mjengo rende, nkokora tore nonye timojenge sometimes. Ase eng'encho opportunity nere oganyete, eteraikerana. So let's give eserekari humble time. And for your information, omonto onde iga onde ng'a, Jeff nere bweka gokwana abwo egasi ande chaye okonywa. Okay, bwana biashara. Thank you. You, you want to state ng'a natete kare ng'a nabwate abana the beautiful daughters. Nabwate abana chinyaroka ibere. So what are you encouraging these girls? But they omete so, so because onye gakina akore form 4 aete biane university akore amang'ana yenu procurement akore amang'ana education eh, at the end of, at the end of the day gento ochokora mujengo. So why should you educate girls bachi gokora amang'ana mujengo? Tinateba mojenge ochi Why gokora should rituko. we- We are only What are we saying sending to the people? No. Nitogotumera abana betu or youths out there abari to school. Are we encouraging them nga work hard manyore chi first class? No, no, you are wrong. Manyore A place. Jeff, you have to Moche school withdraw ga that. moche gokore amang'ana mujengo. withdraw that. Eh? Nagote abana mpaka sahi mbatangasi intern 20000 chigasi ninchigende koba employed lakini aba semi skilled aba bande nki bagokora barobwo chi TVET echi chirochio omonto o graduate korwa eTVET namanyete korosia edirisha ere aende arari ere ototebe komo discourage. The deputy president recently nainge graduation I don't know which university was that nainge graduation but is, you saw aba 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 what he told the graduates Graduates. abatebeti ng'a tingo promise gasi Alright? People are graduating Lakini obate naki tingo promise gasi. But you have 4 million jobs chia mujengo. Is speaking in an institution a higher learning of institution ye university. Ing'a tobache gasi chia mujengo isiko gari. You know, Secondly, Gachagua, when who Gachagua was, egento akobatebi, one minute. nkeri motagete gotegerera. One minute, please. Gachagua when he Kora said, mwache. One Kaki minute. arakora. Aha. When President Uhuru Kenyatta was president, we saw him importing Cuban doctors to Kenya. Yeah. Don't we have qualified doctors in Kenya? The same president you are No, praising, no. he is saying he did well. He's Kwa nini human. unawechanganya? He's human. Ah, no. yeah. No, no, no human is to, By the way, no human is to sawa, error. sawa. I'm Sahi. saying, I'm saying no human. Hakuna mtu ananga makosa. Saa hii we are He did a exporting mistake. workforce. He brought We are exporting nurses, Cuban, by the way. Cuban doctors to this country. Tobata abanyagitari saizi batarikwa abane ba chintani abane ba private institutions. Lakini Ande batari wakana. tukaleta Cuban doctors gocha Kenya ga na baba kono chiba chinge kubwana wala abanyagitari bali bali qualified since the Kenya. What do we mean? Kenya as a country tera impress go appreciate abananchi bali baye bachire class ba spare time bachire omonto ochire okora amang'ana ya engineering. Saizi chikore chipara chinyinge 90% of 80% chipara chiarosiwe iga Kenya abanto barosire nimatoki aba Chinese. Omo Chinese agochete na is charge delegates kora iga kora iga omo engineer Kenya otumegete 4 years nere go offer labor bono muno omonto or unskilled labor. Bwokoboko. Korore what does that mean? Abana serikali ya Kenya tira protect these people the civil servants the people who have gone to school. Kenyan government tira protect. Ndagoteba na echayo kankonyo. See, Cuban doctors e regime ya President Uhuru nari babetu. In fact right away chinurses we are export bakoba exported ojisco. So that's good news. Ese serikali ya Kenya kwanza. Intubona togotoma abanto sibachikoriki. Nkoigwa bakanone minister ya CS tourism. Yani foreign affairs. Era ateba iga. Bono chigasi twachire twasekiwire no Canada. Tari ng'a yo omonto asomete paka gotwa amatunda 1 to 6 months wakoraki koirana. Which is good news. Ebio totagateberwa gose mbiaga exist. That's why chitribe chimoko aruta go make chisco. Echi jobs agotoria. Namaete naki serikali yatego accommodate abananchi bonsi. That's why maete kasha we mumwe ngata kina okwane kene. You see ana to prepare psychologically. Agote naki iskana mogenda kasi nchio biego. So nkiagote kirio konyora rero. Tochikoganya ikaransa nyomba tangana ki ngocha koganya wali gotangazo nga apply. Genda ko prepare kenda iska kona kona biasara. Ale so kore biasara choko no ne possible employer na ba private sector. Tiego teba ngani mbwate bisara biane nganyete nyomba. Jeff is that the case? Two mwatebere chi engineer. Chi pale John Spinji che tubenga kiuru. Na chi chigoroche. Mpara kiachakire nyasa yoro chomo Chinese on tebi sai adei. Aha. Tete mora gwetera utera sasa mutimo komokia igo tokoira nanto chigokwanera ng'a how does political instability era chigo affect economy yaito ase emiaka ere gose ekiagera ntwarotse ng'a nonya ase ensemo eria ya gose ekero chisegi chiabete chikoenekigwa ase ensemo eri gati ya ense ya Russia na Ukraine bado still economy ye chinse echi gose ase chinse chiri chinde chiabete chikoyetegemea teraba gekoirana igo bwatera abwo torasoa ase omotimo komokia igo tosika twanyegera ngoirana torasegeke egeke ekero bosio erinde togende gosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Enyagitari ya Worldfit Health Center eyegotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorwa obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki ekero omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoirena ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Notore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omoroberio bwe chigosori na Stephen Ndemo nigo ogendereire gokomanyia aria agokorekana korwa ase ebirubo ao ao bi'orogonko rwa Gusii, Kenya na ense engima. Egati yaria okonyora ng'amo na ababwatani korwa ase chigosori ao ao, korwa ase amaminyoko, chinkundi, karate, omopira bw'enkoyo, korwa ase chiligi ao ao buna Regionals, National Super League, KPL, EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, nechinde chinyinge. Na rero iga, ngocha eyemo ase eyemo korwa ase egetii gia Kenyenya Green Stadium, eke negetii gia inka ase etimu ya Bomachoge barabwo. Inyora nomoroberi bwe chigosori ogocha eyemo ase eyemo korwa ase egetaseni kia Ndizi TV, na buna botambe etari nendemo Steven Captain 001 iga ase egetaseni kia Ndizi TV. Kera rituko ria Jumamosi korwa chinsa ikomi na enusu chi'amarogoba goika chinsa ikomi na ibere na enusu chigosori ime ya Ndizi TV. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Happy Sabbath, happy day omwancho omorigire bw'egetaseni kia Ndizi Television gokoarigania ase enchera ya bene ime y'omoroberio obwansu bw'esabato. Nomoroberio okoretwa ase ore kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goikera chinsa inye chia mambia ime y'omoroberio oyo obwansu bw'esabato. Abange togokagera ng'a nintwe abanyene obomoyo. Togokagera. Na gekora Yeso aruetwe ng'a ng'a omonto oyomo akarema omogondo, endagera ekama, mpaka akamanya goteba ng'a bono agachia gotaka kobeka ebiage agateba ng'a bono omoyo one goka, Isaransa. nkoigora ebiage, nyigore erinde ndie amatuko onsi. Nomonene amatebie omoriri oyo rero naganirie obogima bwao, ase enchera ende ng'a omonyene obogima n'Omonene. Nigo togosanga amo naye ensemo ya devotion ase tokonyara koba tokonyora eng'ana emwamu egotoraa ase omoroberio oyio. Where your treasure, aria ase obe ase ebirengererio biago bire, aria ng'a onye gokomoa Yeso Kristo, tekoba akong'u omorisia onye koranderia omonto ng'a karue ensemo ya igoro. Nyora boigo ngosoa tore aase amaigerio ye chileson ase tokonyara koba tokorigereria na koerera anene aria anyarire koba gakoegwa oborito ime elesson y'echuma enkima. Lakini magega ya mwanyabanto intwe konyara koba togosaria ase omogondo o Eden, naende twarangerigwe ase eriogi riororo rigoteba ng'a Amisi ng'ai ore, inchwe onyare koba part of the family. Rigia oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, Matayo isano eme 33, na bionsi namomenterwe. Ase entunda ya gatato na ey'omoerio igo togosoa ime ya Request Tower. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya. mono sana mwanche omoria egetaseni kia Ndizi TV chingaki ogendete gosangana intwe ime y'omoroberio bw'ense y'obonchereria ase togendete gosanga n'abasae korwa ase ebunge ya Bonchari togendete gosanga nere esimba ya Bonchari naboigo mfanyi biashara Kenya. Mwanabiashara. Aha. Mwanabiashara. Kabisa mwanche omorieria andete korieria ujumbe Ase chinsemo chi chi'emitandao, ndoche ase ensemo ya Facebook, nindoche Judy Kem watching live from Saudi Arabia, Hanori Kijo agoteba bwakire mwensi mbuya mono sana, Governor Rally Oseko violence violence ati I've seen my brother esimba ya Bonchari twatigeire abwo violence eywo aye ntokoroche. Charles Lwanga Ogato agateba noa are ime y'eshow nao are nomorugi oye Jacqueline Kwamboka habanduki hata kidogo ateba ng'a nakanyaga kubwa kubwa hadi tamati mapema mbuya Vinny Bella agoteba criminologist namasiko iga abwo agoita Jared Oyunge korwa Nyankororo ime y'omoroberio bwakire mbuya mono sana Gavana Larry Oseka agontebia imentere mwanabiashara Kenya echae, nkomomentera ande. Yuni yule mmoja korwa team diaspora agoteba mowe na siku njema mbuya mono sana. Joseph Mayaka great job aha mbuya mono sana. Gavana James Ongeri agoteba Bonchari NGCDF tournament starting soon mbuya mono sana. Ntoroche aha Sir Machuki Eric agoteba ng'a Ruto atotegerere Ruto please change aha Nyabonyi Veronica agoteba esimba kumbe Netherlands omenyete Hatari nzee sana. Aha, aha. Saira Sangima agoteba sauti tamu mbuya mono sana. Ntoroche Fabish Masese Agoteeba ng'a Bonchari youths you are pouring wisdom mbuya mono sana. Eric Omachera nere namaseko agoita iga igoka mbuya mono sana. Innocent Nyarenchi agoteba mogende mogondo. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mothe kazi ni kazi. Wycliffe Mamwacha agoteba Mukisii original korwa Bonchari nonde nyigwete history. Moses Omwenga agoteba watching live from Keroka. Eric Momanyi Osoro korwa Keumbu Ritaro Nikondani, Eric Nyasimi agoteba great minds representing Bonchari to the world, Mwanabiashara Kenya, Esimba ya Bonchari, you guys are doing well. Mama Purity egesicha kia morning from Bugirango ekona pamoja, ntoroche Pamina Okiringiti no are ime yomoroberio, Ntoroche Olive Mora agoteba watching from South Sea mbuya mono sana. Ntobwate Evans Mayaka agoteba watching live korwa chinsemo chichia Nairobi. Tasia Mwanche more nimete ng'a chinsemo chichia YouTube abanto mbagenderete korigereria kengima korende ngochee kinde chimesmes chiaino. Konde mwanche more konya ntarasoa ase omotimoko moke ekiagera ndoche ng'a Ebiro biaito ebi gotominyokia kegima, tiango torasoe ase ensemo ende, ntobe togokwanera igoro ya ogotatwara obotoereru ase gesiasa. Amatuko are bosio, mechando ki korachi koreta, totebi ingo esimba ya bonchari. Amang'ana a siasa, siasa is not a do or die game. Siasa is there either to to ifanye for fun, beyond politics, obo oboamate boria bwaito obuya tobwate ng'a iga aria mboaera, tiga totigane gwanchana beyond ng'a oyo ng'a osupport this guy, ngo support ere omowakili Cliff Ombeta, but he remains to be my friend. So let's let's differ on ideologies, totebani ng'a inche egento ngosapoteria omo omojumbe obo inche are Charles Onchoke, nase eng'encho ngokonyara ebijana, ngokonyara abang'ina, ngokorosa chipara nkorara ki. Noyo atebe nase ki agosapoteria Cliff Ombeta, at the end of the day, power is within people. Abananchi nabo bagoaka chikura, baamua ng'o okobacho ng'o bago ng'o bagochora obarepresent. That's one thing. Political instability, okoborwa kwa omorembe ase eng'encho ya kisiasa, gwachangire amang'ana amange. Buna bono, gose korigereria ense yaito ya okonde orongo oito rwa Gusii, ntobwate chiinvestors chinyinge sana. Buna bono abakwende abori mbaichire mono ase ebiashara, Abahindi nabo baichire Kisii town iga ase ebiashara, Unlike ase korigia chingaki chia magega, abanto aba abange bachire kobeka ebinto ase ebiasara ebinene ebinene ase omochie o Gusii, ebakabeka chinsemo chia bogere, nabo bakabeka ebiasara mono, ba yeah, buna bono chisupermarket. Ase korigia for instance, ecompany ya yakabeirwe na omo. Na the late Charles, I mean the late Nyachae, the late Nyachae, oyio oime omokwani bwa abagusii, Ekamani yaye nchiasambetwe ngaki ende igari Kisumu, yakarosirie amasie engano. Abaindi bategete over then, baka nabarobwo baka bagasamberwa ekwenda eywo industry eywo y'amasie. To date, banto mbara invest mono ase bogere Kisumu inde because gose bakoba gose baigora, togokaribia chikura basieka bagenda anga pi, mpaka kanga ngaki chikura chiaerire twamanya koirana naende tokore ki? Because etobwate ng'a chisegi nabo chirabe because Kenya is bond of Violence after every, every election. Igo buna bono omo omogabana o Kisii County omosike Simba Arati omojumbe o South Mugirango omosike Silvanus Osoro ase chingaki chia bwango igo barorokanire bako bakong'usanana ekio kiagerire oboasama obonene buna bono omogabana arenge aye agende agari bogirango ngwarora esegi chiamache koba abanto mama mbarigi mbaumia abande bakarigi gosibwa obogima. Eki negento tobwenerete gokikeria atambe, aba nabarai bakorepresent abananchi, aye buna omogavana korende buna osoro moikaranse mokwane, will not make you a less of a governor. Instead, it will make you see ya eyameke ase ecounty yaito eprogress, naende ekogere buna aye omogavana, okore ki? Osiku mono buna buna omo omo eleader ase ecommunity eye. Na omojumbe o Bogirango Silvanus Osoro, te amang'ana ogokwana buna eki omorai nko determine are amang'ana amange. Because amang'ana nakwane buna inche Jeff, nabo atabeke so much impact, because Osoro buna togokwana iga is a national leader ore ase national koba chief whip is not a one plus one. Igo meaning you have assumed a role ye koba a national leader from the regional to the national. Igo amang'ana ogokwana obande tokoba very keen Ase okonyakwana, kenya okonyakwana, know what you are saying to the public because it may cause violence buna igo ntogende ko witness ase omochie o Gusii mono ande namo ase ensemo yobo yoboonchoreria yes. Aha, mbuya mono sana. Ah, Teresa Kemunto agoteba bwakire Frida na abageni amo notore amo koruga iga chinsemo chi chia Murang'a. Ah, Lucas Isabuka agoteba niko ndani na my honey Hellen Murang'a. From Nyantira Primary School. Mbuya mono sana ase baria mogendete kobwatia omoroberio bw'ense y'oboonchoreria bono mambia naboigo gotorikera ujumbe yaino na gosangana intwe ebirengererio biaino. Aa naroro ase ensemo eria ya YouTube Evans Nyariki agoteba ng'a baba ni baba. Mbuya mono sana. Boaz Ochora agoteba ng'a good presentation. Ate Simba Jeff na Mwana Biz congratulations sana ebiongozi boigo goteba ng'a Honourable Onchoke omojumbe omoremu kabisa mbuya mono sana Fanya biashara Kenya Karungo ah, ebirengererio biago kobwatikana ng'a buna okobura kwa obotoereru kwabere gokoenekigwa ase ense yaito ya Kenya amatuko aya bosio eimpact ki egocha koreta ase ensemo ya uchumi? Ase egesongo ekorwa ng'a political instability. Bono inche buna omosae omoke ogokina, Egento natebe kerokio, yaikire engaki bono, goika abarai baito baikaranse bakwane. Because supremacy battles echi tobwate tokong'usa gochia, intwe tokoumia omokenya kawaida. Already ntobwati gasi, biasara mbire okora buya na economy teri buya, toise koenderera iga actually, nkos ngosiri tore ense yaito gose ngonyesamba tore. Bono inche egento naachie president, atige nere bono obeire omorai, ebe Are omoraai ase baria bamoakire chikura na baria batamoakerete. So inche ase amaoni ane naroche ase president na baria bakomoikeria amang'ana bamoikerie, ngetera babo chief whip Silvanus Osoro, emoria eke emangi. So egento natene eke, tiga bagende baikaranse inse, totige bono a distance, mwaka Raila I believe, nere nanchete ense eye. So anything toise gokora ng'a gokwana twenge goika toigwane. So barabe abanto baikaranse inse, bakwane already economy mbobere, at the end of the day ntoraise koumia onye tekoba buya. Two, political tolerance, enga buna omopira, nabo onde rero eside eye mambia nore eside eye. Teba ekero onde eside eye, ere iga na iga. Of course rende siasa ya Kenya abanto bako revenge. Bono baria bare ase omopresident bagofeel mba mbabwatete gose mbagachandirwe, maybe batake gokora the same. Me I urge the president, na abarai baria bare ase Kenya ke Kenya Kwanza government, ase inde oyomo obo inse aria ase omorai bwa bwa abasae. Egento nabatebie neke, egiato ngocha keria giachenchia eside eyemo, keria omopresident atebetie former prime minister na Uhuru Kenyatta, ekero barenge Bomas iga aria, akabatebia yaya, mambia egiatege nabo naye okebegete. So, nto revenge, ya kwanza tiga babe focused, Erio eria manifesto baete omwananchi, obogima boria bwakong'ire obomaene pi. Nonye bakoenda koandamana it's true. Neri totari korigia enchera engiya, monto takwa ng'a tokorigia ehaki eyio. Tiga baikaranse ense, bakwane. Alafu bono inse gocha ase ecounty yaito, omogavana Arati. Kento nkeiyo torakore gochenchia obogavana bwao goika obe egavana mpaka 2027. Nyasae akaragokonye naende obwe mpaka 2032. Egento naachie omochief whip, saii tori campaign na tonakorwana saii ntomanyereti gose noche obori bogavana obo, gose ntomanye gose ntoike ororo. Nabo nakwane onyore mambia tinkaiyo nonye inche. Tiga to torakore abananchi egasi, totige eside nini battles togende tokonye abanto baito iga etown, okoba motae korokia ng'a obabe ng'a omokong'u. So nonye naye Simba Arati bono kwabeire gavana, keri to twa mwateba totikani eregime ya Kenya Kwanza government, tena go blame Uhuru na Raila. Bono inche ngotebia omogavana oro Simba Arati, aye na omosae, naende rende kwairete chikura chinyinge sana, ngwatobwete inche naye timachogo. Ah, bono saii tena oblame ongwae too much. Korenge egasi, nkwaro egeti gieto ngiate obosoku iga aria, abana bakobucha ne chindoo. Kindly, nkwate konya investors, naende ndete investors bare genuine naende tobase ko politicize kera egento. Two, there is this emerging issue, tianyekwane because nere movement, Shabana. Shabana eye yabere buna emovement, current kera omonto atake konye own. Bagoteba ng'a nonye. Konye kobwate girlfriend omogusii agote korangore e-t-shirt ya Shabana nabeka because it's a movement. Bono twarorire baretire siasa eye aba Osoro na Arati banyeretire gose Kenya Kwanza na Azimio Gusii banyeretire mpaka ase omopira. Imagine those boys bafightire konye nabo mbakanyora nonye chibesa bakairwa eribu omopira oyomo imagine eribu kwanda gwasibia naende eyanga. Saii baikire igoro aria bono naro kera omonto atari own the team. Bono are koaji omogavana Simba Arati. Obogavana obonene goetania obopatroni obo. Onye ntwaroche nonya Nyeri gavana natebiwa associate na Murang'a Seal agatebia yaya aye you can sponsor from outside. Naye onye Nyamweya naro okare genuine I believe eterm yaye yaisire koera. Ntotaeti bono ororekane ng'a aye ore side ya Kenya Kwanza. You see sponsor tetobwate sahi amashabiki agosoa getii na abachesaji baganyete bategemeete banyore chibesa. So kindly nto politicize kera egento tiga tobe genuine so that bono konye economy rende ekona kogenderera buna ere iga. To make it short, tiga to totware obotoeranu, ntorwa naende abasae ntwanche gotumekwa. Toegwe 1500 oende amaandamano, nabo oranye goakirwa risasi. Aha, mbuya mono sana ase Yeah. ebirengererio biago. Ah, nindoche eh, Rick Ray agotebi agoteba ng'a kwani mwanabiashara ke na esimba ya Bonchari agoteba following from Nairobi mbuya mono sana. Ah, Hano Lijo agoteba nabakwani Ndizi TV omogaso omuya. Aye message nere iga iga yago Jeff. Violence is coming on your side. Ata hi Ndizi TV. This is Fred Akunga, Shabiki 001 of Ndizi, following live from Kahawa Barracks. Agateba ng'a my sister ask Jeff to calm down and stop being arrogant and hostile on the current government for reason. Let him think out of the box rather than his arguments. The current government inherited empty covers from the handshake brothers where Raila was the chief advisor to his brother Uhuru. They were importing doctors while having ours, Raila, was nowhere to argue on it. I witnessed lack of fuel in the country. His gods, Raila, didn't argue on it. Prices raised 1 liter of cooking oil. We bought it at 500 shillings, but the gods didn't do anything. But you are the sanitizing us. That is the solution. Please kindly ask Jeff to wake up from where he has slept up to now. You cannot organize goons in our region to undermine our peace that have existed for all our lifetime, but you need to chase away our investors. Anyway, for me, I'm not a politician, but in the last line of evidence, we are watching. Okay, thank you. No, Madam Frida, one thing that we have gotten, the government forgets. Why is it that when the government assumes office, it forgets totally about the common mwananchi, you know? Mwananchi, when you sit, say so so imoka urusha ba Kenya bonsi pi. Ruto will not be president, you know? Kila mo Kenya abana ba Uganda, abana ba Tanzania and say tikaribosa. Ruto will not be president. Because atakuwa president wa nani? What does that mean? Power iko kwa wananchi. Hii serikali ni wadhamini tu wa hii seri, wa wananchi. Because if today Kenyans have expressed their mind, wanasema sisi tunataka hili. Of course you cannot satisfy everybody. But lero igana hotel. Okay nde ene ene karamu mbwate ere blue. Ing'ende town intebiwu ekaramu eye ere red. Ng'ende bogirango ntebiwu ekaramu eye ere red. Ng'ende ande onsi ntebiwu ekaramu eye ere red. Then I'll have to take time nkaranse nse nche korigereria inche buna ndoche ekaramu eye ere blue. Lakini abanto abange they are for ng'a ere red. You must prove beyond questionable doubt ng'a ekaramu eye mblue ere because the majority have said it is red. But I no mete kene. I no mete kene mbulwere. You know, that's what is happening in Kenya. Kenyans are saying, obogima bwatokong'ere, Ruto we don't wa want you houses, we want food. But Ruto he want is saying, eka eh, muna bono oroche kama yerediere, yani ntu toche mbulwere gote naki inche gento ntaete mpaye ne endagera, yani ne chinyomba, which is not logic. You know, And again, amang'ana y'oborai bw'ense yaito ya Kenya. Mwanabiashara talked about ng'a Ruto oh akonyaraire nini nini. Oborai bw'ense ya Kenya it has taken it will take us years konyora president ere genuine because saisi ntobate eh, clan eh, clan supremacy like now ntomaete muna abakwenda abakalenjin mbara abange abanto korwa central mbara abange eh, abo badominatiri ase oborai bw'ense yaito ya Kenya which is not bad Egento ekio to- tokorigia is, is leadership not community but eh, in as far as we are looking at that these people must once sacrifice barae ne community ng'ao erae we see change because for how long will we be, will we be governed by other communities ase omogusi we ntwate tokofront ntwafronteti nyachae as a Raila agakana. agakore aboyo president Raila Raila akante on grounds ya democratic pa nini yaye democracy yaye abatete naki inche omonto na support I buy Kibaki's agendas tinanya kobuy echio yoni echia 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 Nyachae Nyachae. you see igo bono that's now democracy because tokonforce nona mwana biashara ero iga ochake gose nobo MC okobori tingo support because and that's where you go wrong because as youths ng'a koimoka gwachi kobori chikura Because ore youth ko expect ng'a chiyouth chinde chichigokora chichigokora. We don't support you eh, because you are a youth. No, prove beyond why should we support you beyond your youthful age. Why should we support you? Eh? And that's where uh, abanto togochi twago wrong. Tell us what you have for us. Like bono muna bono nje Raila Odinga. I have never met Raila Odinga. I have never uh, kono ko mkwano rituko erimo. But I have uh, I have uh, I have believed and I have trusted him ng'a Raila is one man who has helped this country. He has served this country well and history will judge him well. And uh, and if, for any case Raila igachikora chise gwako. Raila has been winning election and that's what we are, and that's what we cannot uh, run away from. Topic of another day. Yes. Aha, tiga tokore omoroberio ante to Tiaresponde egento ekemo tu iga tokwererani. Ah, Jeff, gwatebire ng'a kanango chikabira echi gose ebisaku ebinde mbibwenerete gotoa okoboko. In the history of Kenya, keria kerogo ntaruseti esukuru Raila is a king maker. Rero iga agobekera okoboko, nabo okoba. Ntwabwate engaki ende ntwatete one of our own nere abekerwe okoboko. Obwo Jeff agoteba ng'a nki chikabira chiria chitakoegwa. Still, Raila akaboiraneria aria, Boikoyo. So tiga go apply double speak. Omwaka oyo igo, onye tabelieveti on us, naende I believe, manya bakaire balance na nya the late Nyachae, aire baka ebalance rende mokwa, still o change. So, timbwati mana mange lakini egento natebe bono, sahi Jeff, to accept obogima na obokong'u. Ruto knows very well. We are saying, give him time to fix the nation. Kento nkeiyo kenene, namaete ekaramu embulu. Orore gose otebe buna abanto abange buna gwakebeka. So give him time, mbono aetirie anyore budget yaye. Tomojudge by the end of the next budget. Nari erabe fair. Because oise komojudge iga kwani aye okogenda mogondo kwarema na biaba. Yatokoro Finally, oroberi finally. kiagera chinsu You know, chiatonyori. when Ruto is, is claiming, we have seen presidents in this country. Is Ruto the only president ochire onyore? Onye government is an institution. Rero igo oise kwamba ng'a muna bono omwalimu ki yago agotransfer kore esukuru, omo omo principal. Kwani akoimoki chitibi chiarenge esukuru erio imoki kera egento na kero kiga. You know, the same That's an way, institution. Jeff, you are right. That's an institution. I want to support you. I want to support you. Ocho tumeka omong'ao. So it's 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 a kind of in order. Eh? Yeah. It's a omo pre, Ruto kobeka bless Yeah. as a No. president. Yaba no ngotega. No, it's Producer right. yane ngongitere It's right. abanto mbarororo babarigereretie tiatochitorigia rituko ring'ao naende tokwanera ase obwagara Shout out. amang'ana ayio. Aha, mfanyi biashara Kenya abanto mbarororo bakorigetie shout out. Ah, ritang'ani ng'ake mbuya mono ase konya opportunity eye iga and I'm looking forward konyora opportunity buna iga. Bono tiga nkwanie abanto babere batato abare na inche rende Ase gwetogeria. eground. Eh. Ritang'ani kwanza nkoira amakwani ane mande kabisa. Ase oyo kabere omo deputy governor korokwa Joash Mangi, omonto omuya sana tokomorokia amori. Eya kabere tinkoba omowakili Cliff Ombeta, nere nkomanda ama naretire message yaye nandika inbox ata nkwanie abanchari taya na nachache kobo kobatinyia amariga. Two, Cyrus Angima nakororire is a nice follower, Omachera Eric oria oteba ng'a next time nabwire Jeff atagete ache toikaranse one on one nagokwania naye ndugu. Nyasimi nakororire narorire Kuranyi Kevin amaiga ane tiaika abwo Kempinski ase tokori lunch ase Kenyanchigiri are abwate hoteli nabateba mbakwanie Mose oyore US kagere koboria obochumbe bwabo Onchari naye namoire amaiga aye Guevara John Ondiek kina Beluka mbuya mono thank you for everything. Simba ya Bonchari. Naona sana Madam Frida ase ribaga eh, naende thanks for the opportunity naende inche amakwani ane ase chisechi echi arachere omong'ina ominto mama ta Martha Karibo Osoro na omogaka ominto tata Jomo alafu ntobwate Innocent ah, investor ntobwate Fabish ntobwate omo omo Jomo ase tokora otorageria mono ntobwate afya engiya Jomo bwoteri mbuya mono sana ntobwate Boaz Ochora oywo o president ya abanafunzi ba Bonchari busa natoma amakwani aye abanafunzi bonsi ba Bonchari Boaz Ochora obakwanire naende naba nabaganeretie amaya naende obaganirie ng'a nabwate chiproject atete ko launch mobwaterane mokore egasi eywo yokoinua abanafunzi igo obakwanirie. Ntobwate omo omo PA bwa omochumba oito o Bonchari Lameck oywo ogokora egasi engiya oretire omonchari amo mbuya mono namoganirie amaya ase aberete. Ntobwate Reuben Obure namokwaniri, ntobwate CDF manager oito okorokwa Thomas namokwaniri namoire amaiga, ntobwate omo chairman oito o CDF okorokwa Nyakina Bwensi namokwaniri, ntobwate the CDF staff bonsi nabaire amaiga, ntobwate finally ntobwate omojumbe Daktari Charles Onchoke oywo obeire omojumbe o Bonchari, naende oywo ogokora egasi engiya, buna bono obaganirie amaya naende nkobainyorire ng'a etournament Eyio ya The Onchoke Tournament egochaka bwango iga omotienyi onane buna ogochaka, eyio yarete chitimu chionsi chiabeire ntwa ntwarangeria aba chitimu chionsi bonchari ngima chikaregister, chitimu zaidi ya mia moja ngochaka tore etournament. Igo igo bakwanire, Kwaneni naende Muluya. twabaganirie amaya, naende twabaganirie amaya, and finally Tiga ntebie abanchari bonsi, mono abaebi b'abasae boria nko nko nkoraa ase ekosirio ya monchari, tiga Nyasae ase nesokie, to totebe to to torwanere chiaki chiaito, ntoba gokwana ekeene, ntoba go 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 channel our views in a rightful way, onye na amaandamano tiga togende, lakini tinyakora ase enchera ere engiya, ntosarie gento kia omonto, naende totware omorembe, torende ense yaito ya Kenya, noro ogondo rwaito. Next time Frida, Next next time. time Frida, Gocha kobeka etimer. Eh, lakini omwana one nankowocha are sahi Eliana na Tamu and of course my wife Daktari Evelyn. Aha, Mbuya mbuya mono, mono na sana. Kristo okwane omo- omwemisi okombari Honorable Dismas Osombi Tirisa. Mang'ana aga aye Nairobi. Simba ya Bonchari otanyorire next time. Mbuya mono sana omwanche omoria kwabere kogosanga naintwe korwa twagachagete omoroberi iga bwense obonchoria goika bono iga twaikire omoerio Atobe togokwanera amange, korende omwanche omuya oino ebirengererio bi'Abakenya, naboigo korwa abamenyi b'orogongo rwa Gusii. Goikera abwo nogokwanera omoroberi bwe rituko ria rero, toumerane ewiki ende rituko ria Jumaine, erinde tosange ase oboamo. Rieta riane Frida Kerubo ase chinsemo echi chi'emitandao ase emo ya Facebook, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Twara oborigereria bore obuya.